Pea ʻoku ou fakahā ki he kakai kotoa pē ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻoku kikite ʻi he tohi ni. Kapau ʻe fakalahi ha tangata ki he ngaahi meʻa ni, ʻe fakalahi ʻe he ʻOtua kiate ia ʻa e ngaahi malaʻia kuo tohi ʻi he tohi ni. Pea kapau ʻe toʻo ʻe ha tangata mei he ngaahi lea ʻo e tohi ʻo e kikite ni, ʻe toʻo ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻinasi mei he tohi ʻo e moʻui, pea mei he kolo māʻoniʻoni, pea mo e ngaahi meʻa kuo tohi ʻi he tohi ni. Ko ia ʻoku ne fakahā e ngaahi meʻa ni ʻoku pehē ʻe ia, ko e moʻoni, ʻoku ou haʻu vave. ʻĒmeni. ʻIo, ke pehē, ʻe Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kimoutolu kotoa pē. ʻĒmeni. Fakahā vahe 22, veesi 18, veesi 19, veesi 20, pea mo e veesi 21. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, ka ko e Palesiteni ʻo e Trans-Pacific Union, Faifekau Maveni Kaufononga, pea mo haʻa faifekau. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei ki ha taha pē ʻoku mamata mai ki he polokalama ako lēsoni angamaheni pea mo e Siasi ʻAhofitu. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, kole pē ki he faifekau pea mei ʻAositelēlia, Pelikani ʻEsau, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻo mau Tamai fai meesi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu ko e tāpuaki fakakoloa he uike ʻe 13 ʻo ʻemau kau he vahevahe ʻo e ngaahi lea folofola ko eni. Hāʻele ʻa pehē ni pē kimautolu he ʻaho ni, fakatatau pea mo hoʻo tataki. Fakatotoka ia ʻi he kau fanongo, ʻia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lēsoni fakaʻosi kuata, ko e lēsoni fakaʻofoʻofa lahi ʻaupito ʻaupito kuata ko eni. Ke fai ʻetau talateu ki he lēsoni, kole muʻa ki he tangataʻeiki faifekau pea mei ʻAositelēlia, Pelikani ʻEsau, ke ne fai talateu. ʻOku ou faʻa lave mai pē ki he lēsoni faka-Sāpate, ko e folofola ko ē ʻoku ʻomai ke fai hotau akonekina. ʻOku hangē kiate au ha tuʻunga ʻoku tau kaka ai he uike ki he uike, ki he uike, ki he uike. Pea ko hono tumutumu eni ʻo e tuʻunga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē naʻa ke lava ʻo fakafehokotaki e ngaahi sitepu ʻo e uike ʻuluaki ki he uike 13. Kae lava ke fakaeʻa mai kiate kitautolu mo e kau fanongo ʻa e mahuʻinga mālie ʻo e meʻa ʻe hoko kia tautolu ʻoku tala he kikite ʻi he kuonga fakaʻosi. Hangē ko e meʻa naʻe fakafenāpasi mai he tangataʻeiki palesiteni, kuonga ko ē naʻe ʻosi tohi, kuonga ko ē ʻoku tau lolotonga hanga atu ki ai, teʻeki ke tau aʻu ki ai. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi hoko, ʻe hoko pehē ia. Totonu ke pehē ʻetau ako. Pea ko e kaveinga ko ē ʻo e uike ni, uike 13, ngaahi ʻīmisi ʻo e ngataʻanga. Kapau te tau sio, ko e fakakaukau mālie ke ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ko e ngaahi ʻīmisi ʻo e ngataʻanga. Huluhulu e fakakaukau ʻo e uike ni ʻoku fālute ia hono veesi lauloto, ko Sione 1 veesi 9 ʻoku pehē ni hono lau. Pea naʻa ne pehē ange kiate kinautolu, ko e tangata Hepelū au, pea ʻoku ou manavahē kia Sihova ko e ʻOtua ʻo e langi, ʻa ia ʻoku ne ngaohi ʻa e tahi pea mo e fonua mōmoa. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē he veesi tefito, veesi lauloto. Ko e fakafōtunga ʻo ha taha ʻoku meimei ke moʻulaloa ki ha faʻahinga maʻu mafai. Pea ʻoku ne fakaeʻa ia ki he maʻu mafai ko ia, ʻoku toe ʻi ai e mafai ia ʻoku māʻolunga ange he tokotaha ko ē ʻoku feinga ke fakahoʻata ki ai ʻene foʻi fatongia. ʻOku ne talaange e fakakaukau ko eni. Ko e tangata Hepelū au, ʻoku ou manavahē kia Sihova ko e ʻOtua ʻo e langi, ʻa ia kuo ne ngaohi ʻa e tahi pea mo e fonua mōmoa. ʻE kau fanongo, te mau talatalanoa atu ʻi he lēsoni ko eni, fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ʻoku ne fakahoʻata e kuonga fakaʻosi, ke ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e moʻoni ʻo e totonu ko ē ke tau ʻiloʻi ʻe fai ʻe he ʻOtua hotau fakamoʻui. Pea ʻoku meimei hangē eni ia ko e tuʻuaki ko ē ko e fakatau kā, ʻa ia ko ē ʻoku fakatau hire purchase. Ka ʻoku ʻi ai hono makatuʻunga. ʻA e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua ki he kakai faitotonu, kakai tui mālohi, ʻoku ʻi ai hono makatuʻunga. Ko hono makatuʻunga, ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakatauange pē ʻe hoko ʻa e vahevahe ko eni te mau fai he ʻaho ni ko ha tāpuaki ia kiate kitautolu, toki fai atu he kau faifekau ʻa hono fakaloloto, palōfesa mo e toketā, ʻa hono fakaloloto ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni. Tau hoko mai ki he konga ʻuluaki ko ē ʻetau lēsoni, ʻaho Sāpate, ko e palōfita fakatoupīkoi. Kātaki pē palōfesa. Ko e talanoa mai ange ki he palōfita ko eni ko Siona, pea mo hono ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi heʻene fakatonutonuʻi ʻa e kau Fālesi, pea mo e kau taukei ʻi he fono. Naʻe ngāue fēfē ʻaki ʻe Sīsū ʻa Siona ʻi he taimi naʻa ne talanoa ai mo e kau Fālesi, pea mo e kau taukei ʻi he fono? Tuku pē muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi, pea toki fai atu ha fakamatala. Mātiu vahe 12, pea te u lau atu mei he veesi 38 ki he 42. Pea toki lea ange ʻa e niʻihi ʻo e kau tangata tohi mo e Fālesi ʻo pehē, ʻEiki, ʻoku mau fie mamata ki ha fakaʻilonga meiate koe. Ka naʻe lea ia ʻo pehē ange kiate kinautolu, Ko e toʻu tangata kovi mo feʻauaki ʻoku holi ki ha fakaʻilonga. Ka ʻoku ʻikai ha fakaʻilonga ʻe tuku ki ai, ka ko e fakaʻilonga ʻo e palōfita ko Siona. He naʻe ʻaho tolu mo e pō ʻe tolu ʻa Siona ʻi he kete ʻo e ika lahi. Pehē ʻe he ʻaho tolu mo e pō ʻe tolu ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻi lalofonua. ʻE tuʻu hake ʻa e kakai ʻo Ninive ʻi he fakamaau mo e toʻu tangata ni ʻo fakahalaiaʻi ia. Koeʻuhi naʻa nau fakatomala ʻi he malanga ʻa Siona. Pea vakai, ʻoku ʻi heni ʻa ia ʻoku lahi ange ʻia Siona. ʻE tuʻu hake ʻa e tuʻi fefine ʻo e feituʻu tonga ʻi he fakamaau mo e toʻu tangata ni ʻo fakahalaia ia. He naʻe haʻu ia mei he potu mamaʻo ʻo māmani ke fanongo ki he poto ʻo Solomone, pea vakai, ʻoku ʻi heni ʻa ia ʻoku lahi hake ʻia Solomone. Mālie ʻaupito kiate au e ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa Siona, fakaʻilonga ʻo Siona. ʻOku fele pē ngaahi kongokonga ia heni te tau lava ʻo talatalanoa ki ai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga maʻu ko ha kiʻi puipuituʻa ki he talanoa ko eni. ʻI he kamataʻanga e talanoa ko eni naʻe hanga he kau Fālesi mo e kau taukei folofola ʻo ʻeke kia Sīsū ko e hā e ʻuhinga ʻoku toli foʻiʻakau ai ʻa e kau ākonga ʻi he Sāpate. Pea talaange ʻe Sīsū kia nautolu he vahe 12 pea mo e veesi 8, Ko au ko e ʻEiki ʻo e Sāpate. Kei fai atu e kau Fālesi mo e kau tauhi tohi he toe kiʻi fakafekiki atu, feʻunga tonu ia mo e aʻu atu ʻa Sīsū ki he tokotaha ʻoku pipiki hono nima. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui e tokotaha ko eni ʻoku pipiki hono nima ʻi he Sāpate. ʻIkai ke fiemālie ki ai ʻa e kau tauhi tohi. Pea naʻa toe hoko atu ki he hokohoko atu pē ʻo e talanoa ko ē ʻo e vahe 12, ʻoku toe ʻi ai e tokotaha ʻoku ʻi ai ʻa e tēvolo. Hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi e tēvolo ko eni. Pea ʻi he kapusi ʻe Sīsū ʻa e tēvolo, ʻoku ofoofo ʻa e kāinga, ʻa e kakai ko ē naʻe ʻi ai. Pea ʻi heʻenau ofoofo naʻe tō ai ʻenau lea, Meʻa ní nai ko e ʻalo eni ʻo Tēvita? Pea pehē leva ʻe he kau Fālesi, ʻIkai, ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e mafai ʻo Beelzebub, ko e ʻeiki ʻo e kau tēvolo, ke ne hanga ʻo kapusi ʻaki ʻa e tēvolo ko eni. Pea mou meaʻi kotoa pē ʻa e ngaahi kupukupuʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ʻe lava tuʻu, ka kapau ʻoku nau moveuveu ʻi loto ʻiate kinautolu pē. Pea ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Sētane ʻo kapusi ʻa Sētane he lolotonga ko ia ʻoku fai ʻe Sētane ʻa e ngāue ʻa Sētane. ʻO tō ai e fakatokanga ko eni kiate kitautolu, pea ko e fakatokanga ʻoku pehē fakatokanga, ʻe fakamolemoleʻi ʻa kitautolu, ʻa kapau ʻoku tau lea kovi ki he Foha ʻo e Tangata, ka ko ia ʻoku lea kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻikai fakamolemolea ia ʻi he māmani ko eni, pea ko e māmani ka hoko mai. So ko e puipuituʻa ia. ʻOsi e lea ko ē ʻa Sīsū ko ia, ʻeke leva he kau Fālesi, ʻomai angē ha fakaʻilonga. Give me a sign. Ko e taimi ʻoku ke nofo ai ko ē ʻo hokohoko ko ē ngaahi talanoa, ʻoku ʻikai ke te fuʻu mahinoʻi ʻe kita pe ko e toe fakaʻilonga fēfē ʻoku ke fiemaʻu ke ʻave atu kiate koe. Ko e taimi ʻoku ke hokohokoʻi ai ko ē ngaahi talanoa, ʻoku ʻikai ke mahino ia pe ko e fakaʻilonga fēfē ʻe toe lava ʻo ʻave atu kiate koe ke ke mahinoʻi ai ko Sīsū ʻa ia ʻoku ne tala mai ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. What else do you need? Kapau ʻoku ou lava fakamoʻui e sino e tangata, kapau ʻoku ou lava ʻo kapusi ʻa e tēvolo, pea kapau leva ko e kakai ʻoku tuʻu takai ʻiate kimoutolu, the normal people, ʻa e common people, ʻoku nau lava nautolu ʻo sio kia Sīsū pea nau pehē, ko e ʻAlo eni ʻo Tēvita, ko e foha eni ʻo Tēvita. They can see that. Ka ko nautolu eni ʻoku taukei ʻi he folofola, nofo ki he lotu, ko nautolu eni ia, it's not that they did not know. It's they refuse to know. And those two are different. ʻOku ʻikai ko e taʻeʻilo, ko e ke pehē, ʻo, ko e mātuʻaki, ko e hā, blank pē, ʻikai. ʻOku ʻikai ko e taʻeʻilo, ko e hā, ko e fakafefeka ʻo e loto ke ʻoua ʻene ʻilo ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko. Notice, ko e taimi ko ē ʻoku ke fakafefeka ai ho loto ki he maama ko ē ʻoku hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fofoa ʻiate koe. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ofiofi ai ko ē, ʻoku ʻi ai e angahala ʻoku ʻikai te fakamolemolea. ʻOku ʻi ai ʻa e lave ia heni, tautautefito kiate kitautolu, pea ʻoku ngāueʻaki ʻe tautolu, ka ʻoku ʻuhinga eni kia tautolu kotoa pē, ʻoku tau takimuʻa ʻi he lotu. ʻOku ʻi ai e hā, ʻa e, hā e foʻi lea. ʻOku ʻi ai hotau fatongia. Pea ʻoku ʻi ai leva e toto ʻoku ʻeke he taimi ʻoku ke lava ai ʻo fakakakato e fatongia ko ia. Ka ko e toto ko ia ʻoku ʻeke ko ia, ʻoku ʻikai ko e toto ia ʻoku ʻeke, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke lava ʻo fai e fatongia ki he lelei taha. ʻIkai. Naʻe ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻeke ʻa e toto ko ia, ʻoku ke ʻosi ʻilo ʻa e moʻoni, but you refuse to say it. Ko e taimi ʻoku fakatuʻutāmaki ai. ʻOku ʻi ai e lave peni e kaunanga ki heʻene tohi ko e Patriarch and Prophet. Pea ʻoku tuhuʻi hangatonu he peni e kaunanga heni ʻa e talanoa ko ē ko Mōsese mo Kola. ʻI he angahala ko eni. Ko e angahala ni ʻoku ʻikai ke toe lava ʻo fakamolemoleʻi. Ko nautolu ʻoku tuʻu he taua leʻo. ʻOku mou ʻilo ʻa e moʻoni, lea ʻaki e moʻoni. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamamafaʻi ʻa e moʻoni ko eni, pehē ʻe Sīsū ki heʻene lea ko eni. Ko e fakaʻilonga eni ʻo Siona, pea pehē ʻe Sīsū, ʻi he taimi ʻe hoko ai e ʻaho ʻo e fakamaau, ʻe hao ʻa e kakai ʻo Ninive naʻa nau fakatomala ʻi he ʻaho ko ia. Te nau hao nautolu ia. ʻI he ngāue ʻa Siona ko e palōfita, ko e foʻi lea fakatonga naʻe fakatoupīkoi. Naʻe ʻikai ke fie ʻalu ia ki Ninive ke fakamoʻui nautolu. And yet, naʻa nau tafoki nautolu ʻo fakatomala, te nau moʻui he ʻaho ko ia, ka ʻoku ʻi ai e tokotaha heni, ʻoku toe lahi ange ia ʻia Siona. Naʻe ʻalu taʻefeʻalu ʻa Siona pea mei ʻIsileli ki Ninive. Ka naʻe hifo, fie hifo, hifo ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ke fakamoʻui e faʻahinga tangata. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou kui ai kiate au, ka mou fiefia ʻia Siona. Pea toe ngāueʻaki leva ʻe Sīsū ʻa e fakatātā hono ua. Naʻe haʻu e kuini ʻo Sipa ʻo kumi mai kia Solomone. Ko e Solomone, ko e ʻalo ia ʻo Tēvita. Ko ia naʻe tuʻi ʻIsileli. Ka ʻoku toe ʻi ai e tokotaha ia heni, ʻoku toe mahulu ange ia ʻi he ʻalo ʻo Tēvita ko eni, ko e foha eni ia ʻo Tēvita ʻe tuʻuloa e puleʻanga. Naʻe movete e puleʻanga ʻosi taimi ʻo Solomone. Ka ko Kalaisi ʻe tuʻuloa ai e puleʻanga ai. Toe lahi ange ia ʻia Solomone. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mou tali ai ia? Ke fakamāʻopoʻopo pē tali. ʻOku tau nofo he kuonga, it's called a post-Christian culture. ʻOku tau kei maʻu ʻa e ngaahi values. ʻOku tau kei maʻu e ngaahi values fakakalisitiane, ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e makatuʻunga ʻo e Kalisitiane ke moʻui ʻaki ʻa e ngaahi values ko ia. And by far, ʻoku tau lele lelei pē. But, ko e fakatokanga ia. ʻOku tau ʻilo ʻi he taimi ni, we know the truth. Tau ʻilo e moʻoni. ʻUluaki, ʻoku tau longo e tala moʻoni. Ua, Ka tau sio ki he moʻoni, acknowledge e moʻoni. Not only that, ko e tolu, ʻoku toe ʻi ai e maama, ʻoku toe maama ange ha toe meʻa kehe. Ko Kalaisi ia. Tali ia, lolotonga ʻoku tau kei maʻu ʻa e faingamālie. Mālō. ʻĒmeni. Hoko atu. Kātaki Peni. Talanoa mai angē ki he faingataʻa ʻo e talaki ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. Pea ko e hā nai ʻa e founga te tau lava ai ʻo talaki ʻa e pōpoaki ko eni ʻi he loto hangamālie. Mālō ʻaupito Sunia, mālō ʻaupito hono tātā mai mo kinikini mai konga kimuʻa ʻo e lēsoni. Pea tatau pē mo au, ʻoku ou fiefia ʻaupito he pakipaki mo kimoutolu ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻuhinga e fehuʻi, ke u tuʻu pea mei he talanoa ʻo Siona, pea mo e ngaahi ʻuhinga naʻe faingataʻa ai kia Siona ke ne talaki ʻa e pōpoaki, ko e example ia ʻo ʻetau faingataʻaʻia ʻa kitautolu ke talaki ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. ʻA ia te tau foki pē, he ʻikai ke fai hano talanoa, e talanoa Siona, ʻoku mahino talanoa. Ka te tau foki pē ki he ngaahi meʻa naʻe fakatōpiko ia Siona, ko e ngaahi meʻa pē ia. ʻOku ʻikai ke toe liliu e ngaahi ʻuhinga ko ia, ʻoku tau fakatōpiko ia mo tautolu he taimi ni, hono talaki ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. Fele pē ngaahi ʻuhinga. ʻA pē ʻuhinga ʻe tolu, pea tau hoko ki he konga hono ua e fehuʻi. Ko e konga ʻuluaki pē, naʻe ilifia Siona. Hono moʻoni ia, naʻe ilifia Siona. Siona vahe 1 veesi 3, naʻe tuku hake ʻa Siona ke hola ki Tāsisi. ʻOsi hono talaange ʻalu ki Ninive. Ko Ninive ko e kolo lahi taha ia, ko e kolomuʻa ia ʻa ʻAsīlia. Pea ko e tuʻu atu ʻa Siona ke ʻalu atu ʻo talanoa fekauʻaki mo e pōpoaki ha ʻotua kehe ʻoku nofo mei pē kau ʻAsīlia mo ʻenau ʻotua. ʻOku tatau pē he taimi ni mo e tuʻu hake ha tokotaha ʻIsileli ʻo toʻo e fuka ʻIsileli ʻo laka mo ia ki loto ʻIurani, Tehran. Ko e natula ia ʻo e pole ʻoku fekau ʻa Siona ke ʻalu ʻo fakahoko. Pea kapau ʻoku siʻi hola ʻa Siona, ʻoku moʻoni ʻa Siona, ʻoku manavasiʻi, ʻoku siʻi ilifia. Te tau lava pē ʻo fakakaukau kia tautolu he taimi ni. Ua, ʻoku tau ō mai pē mo hotau loto. Naʻe haʻu pē ʻa Siona mo hono loto. Pea ʻoku tau ō mai ko ē mo hotau loto, ʻoku tatusia ai mo fakafeʻātungiaʻi hotau loto ʻa ʻetau talaki e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. Tau ʻalu ki Siona vahe 3 veesi 10, mo e vahe 4 veesi 1. ʻOsi e tala e pōpoaki, veesi 10 vahe 3. Pea naʻe ʻafio e ʻOtua ki heʻenau ngāue, ʻuhinga eni ki he kakai Ninive. Kuo nau tafoki mei honau hala kovi, pea naʻe liliu ʻa e ʻOtua mei he kovi ʻa ia naʻa ne pehē te ne fakahoko kiate kinautolu, pea naʻe ʻikai te ne fai ia. Ko e ʻosi ia vahe 3. Veesi 1 pē vahe 4, ko e loto eni ʻa Siona. Ka naʻe mamahi ʻaupito ai ʻa Siona ia. Pea lahi ʻaupito ʻa ʻene ʻita. Fekau ke ʻalu ʻo malanga ʻo te tokanga ha meʻa, ʻalu ko ē Siona malanga, ko e ʻasenita ia ʻa Siona. Naʻe ʻalu mo ia. Ua ia, ʻa e ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai kiate kitautolu ke tau talaki ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu, he ʻoku tau ō mai pē mo hotau loto ke fai ʻaki ʻa e ngāue ko eni, ka ʻoku ʻikai ko haʻatau ngāue. Fika tolu pē pea tau tukuange ka tau hoko atu. Naʻe feinga Siona ia, lele ia he leini ʻa e ʻOtua. Ka naʻe ʻosi ʻoange pē leini ʻa Siona ke ne lele ʻaki. Pea te tau maʻu e talanoa ko eni, ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻa Siona vahe 4, veesi 9, veesi 11. Moʻui foki e kakai ia, fakahaofi ʻo lolou e loto e ʻEiki pea mo e tautea naʻe ʻikai ke fakahoko kia nautolu. Hanga e ʻEiki ʻo akoʻi ʻa Siona, akoʻi ʻa Siona ki he fuʻu ʻakau. Naʻe teuteu he ʻOtua ʻa e ʻakau, Siona vahe 4 veesi 6 eni. Mo ne ngaohi ia ke tupu hake ʻo fakamalumalu ʻa Siona. Koeʻuhi ke malu ai hono ʻulu, ke ʻoua naʻa ne mamahi. Ko ia, fiefia Siona. Ko e lelei ʻa e lau pē eni ʻa e veesi. Ko ia naʻe fiefia ʻaupito ʻa Siona. Koeʻuhi ko e ʻakau. ʻAho pē taha, ʻomai he ʻOtua e kelemutu, veesi 7 eni, ke ne maumauʻi e ʻakau, pea mae ai e kiʻi fuʻu ʻakau, hopo hake ko ē ʻa e laʻā, velahia ʻa Siona e laʻā, toe tukuange mai pea mo e matangi vela. Ko e veesi 8 eni, velahia ai ʻa Siona. ʻIkai ngata pē he vevela e laʻā, pea toe vevela e matangi, ʻita ko ē Siona. Haʻu leva e pōpoaki ʻa Sīsū, ʻa e ʻOtua, vahe 4 veesi 10, talaange he ʻOtua kia Siona. Siona, ʻoku ke ʻita koe he mā e mate fuʻu ʻakau, ʻa e fuʻu ʻakau ko ē naʻe ʻikai ke ke hanga fakatupu. Tui ʻe koe hoku sū, pe te ke expect fēfē au ke u ʻita ki he fānau ʻa Ninive. Naʻa ku hanga ʻe au fakatupu ʻa e fānau ʻa Ninive. Ko e kakai ʻo Ninive, ʻa fakalea e veesi ʻo pehē mo honau fanga manu. Meʻa kātoa ia ʻaku. Ke ʻita koe he mā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻaʻau. Fēfē au ko e fānau ʻa Ninive ko e meʻa ia ʻaku. ʻAlu koe Siona ʻo lele he leini ʻa e ʻOtua, kae tuku e leini naʻe tonu ke lele ʻa Siona. Fakamāopoopo pē pea ʻoku fele pē ʻa e ngaahi meʻa ke tau talanoa ai. ʻOku tatūsia ʻetau talanoaʻi mo ʻetau fetuku ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu, ko e ʻuhinga he ʻoku tau ō mai pea mo e loto siʻi, pea mo e loto ilifia, ke tau tala taʻetoehuʻi ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu. ʻOku pehē ʻoku tō ange he kiʻi fineʻeiki, fineʻeiki vaivai taha eni ʻo mau siasi eni ko e pāpālangi. ʻA e lolo. Tala mai kiate au, ʻEletā Taki, ko e lolo ko ē, ke tāpuakiʻi, pea ke tākai lolo au, lau mo e veesi ʻi he tohi ʻa Sēmisi. Ko e taimi ko ē kuo ʻosi tau holomui au. Ko e talaange, ʻe fineʻeiki, ʻoku ʻikai ko ha faifekau au, te ta talitali pē ke toki haʻu e faifekau, ke ne fai e tākai, ke ne lotu e lolo, pea ne hanga ʻo tākai lolo koe. ʻOku fiemaʻu ke tau loto lahi. Fiemaʻu ke tuku hotau loto ʻi ʻapi. Tau ō mai pē ʻo fai e ngāue, ʻoku ʻikai hā e hingoa e fanga ko ena ko ē ʻi Tonga. Fanga ko fēfē ho loto. ʻOku tonu ko e ngāue ko eni ʻoku tuku ki ai mo hono fanga. Ko e fanga ko e tuku ʻi ʻapi ho loto. Tuku ho loto ʻi ʻapi haʻu fai e ngāue. Fakaʻosi pē, lele pē he leini ʻoku ʻoatu ke ke lele ai. ʻOua te ke toe cross lane. ʻOku fakalahi ngāue, pea fakaholomui ngāue, ki hono talaki ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu. Pea tau hoko atu. Ko e fehuʻi fika ua, konga fakamuimui ko e fehuʻi ʻoku pehē mai, ko e hā nai ha founga ʻe faingofua ai ke tau talaki. Pea ʻoku ʻikai ko e talaki pē ongoongo. Ka tau talaki ongo e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu ʻi he loto hangamālie. ʻIkai ko e ngata pē he talaki, kae talaki ʻi he loto hangamālie. Fele pē ngaahi feituʻu te tau ʻalu toʻo mei he folofola. ʻUluaki pē, ʻai ke tokolahi e kau talaki. Ke te ongoʻi mālohi ai. Te vaivai te sio ki he tuliki ʻoku mālohi pea te ongoʻi mālohi ai. Ko e kau lau naʻa ku lau e Tohi ʻa e Tangata Malanga vahe 4, veesi 9. ʻAsi ai, ʻi he veesi 12. ʻAi e vahe ke lelei. Ko e kau ngāue tala pōpoaki, ʻai e vahe ke lelei. Sai pē ko e talanoa pē ki he tangataʻeiki palesiteni, he ʻoku mei fai konifelenisi. ʻAi e vahe kau tala pōpoaki ke lelei. ʻOku ʻikai ko haʻaku lea eni ʻaʻaku, Palōvepi vahe 14 veesi 23, ʻuluaki Tīmote vahe 5 veesi 18. Hoko atu, ʻomai ha taki ngāue ʻoku lelei. Ko e taimi ko ē mai, he taimi mo ki Siasi Malapo. Anga foki ha tuʻutuʻuni pea mei ʻōfisi, mei kolo. ʻOsi mate kita he fakafetongi ʻuhinga mai. Ka ko e meʻa hake pē tangataʻeiki faifekau mālōlō, ʻa ʻIlaisa. ʻAve ʻene lea, ʻosi mahino pē kia kita meʻa ʻoku siʻi tokanga ki ai tangataʻeiki. Ko e taki ia e siasi. Neongo ʻoku ʻi ai hoto loto mo ʻete fakakaukau, pelu. ʻAi ʻa e taki ngāue lelei, ke ne taki e ngāue, ka faingofua hono talaki e pōpoaki ongoongo. Pea ʻoku ʻikai ko ha pōpoaki ʻa Palōvepi 29, veesi 2, Palōvepi 16, veesi 12. ʻAi e patiseti ke lelei. Fakanaunau e kau ngāue tala pōpoaki ke lelei. Heʻikai te ke hanga ʻo ʻoange ha sipana ki ha tama ngāue ke ʻalu mo ia ʻo tau ʻaki mo ha laione. ʻOange ha meʻatau fakatauʻi laione ke ʻalu mo e tama ko ē ʻo tau ʻaki laione. ʻIkai ko ha lau ena ʻaku, lau ʻa Luke vahe 14, veesi 28. Pea ʻoku fele pē, pea mo e ngaahi ʻuhinga ia, ke ne lava ʻo tokoniʻi ʻa e tama ngāue, ke ʻalu mo ha loto hangamālie, ke talaki ʻaki ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu. Ka te u lava fakaʻosi ʻaki eni kātaki pē kau tangata. Ko e fakakaukau ko eni, ʻoku pehē, ʻoku fiemaʻu ia ke tama tala pōpoaki, ke ʻofa he pōpoaki. Pea ʻofa he tokotaha haʻana ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. The messenger has to love the message. Pea ne ʻofa he tokotaha haʻana ʻa e message. He ko eni, kapau ʻoku ou ʻofa he pōpoaki, pea u ʻofa he tokotaha haʻana e pōpoaki, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke u ʻalu mo ha tokolahi. Te u ʻalu tokotaha pē ʻo tala e pōpoaki. Ka siʻisiʻi pē ʻeku vahe ia, that's fine. Te u ʻalu pē ʻo tala e pōpoaki. Ka ʻikai ke sai ʻeku kau taki ʻaku ia, that's fine. Ka hano ʻuhinga he ʻoku ou ʻofa he pōpoaki. Pea ʻoku ou ʻofa he tokotaha haʻana e pōpoaki. Pea ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau eni ʻaʻaku, ʻa e fakakaukau ko eni. ʻA e veesi ko eni, ko e veesi ko eni, ʻoku ʻikai ke ala ki ai e lēsoni. Ko Selemaia vahe 20 veesi 9. Kuo ongosia fakaʻatamai mo ena Selemaia. Ongosia fakaesino ʻa e tangata talafekau ʻa e ʻEiki. He ʻoku ʻikai pē hangē ko ē, ʻoku ʻikai ke tokanga ha taha ke ne fekau. Pea naʻa ku pehē, pea ko Selemaia eni, pea pehē ʻe Selemaia, heʻikai ke toe lea au ki ai, I will no longer talk about God. Pea ʻikai te u toe lea ʻi hono huafa, I will no longer use God's name. Ka naʻe tatau ʻene folofola ʻi hoku loto mo e afi vela kuo ʻūfia hoku ngaahi hui. But his message is on my bones. Ko e ʻofa eni he pōpoaki eni. Pea naʻa ku fiu ʻi he taʻofi, pea naʻe ʻikai te u faʻa fakalongo pē. ʻOfaʻi pē ʻe Selemaia e pōpoaki, ʻo ʻūfia e pōpoaki e hui ʻo Selemaia. Pea neongo kuo foʻi he lea, pea loto Selemaia ke longo, he can't keep silent. ʻOku ne ʻalu ia ʻo tala e pōpoaki. That's the message. Tukuange pē patiseti ke nounou, tukuange pē kau taki, pe ʻoku nau sai pe ʻikai, tukuange pē pe ʻoku tokolahi e kau ō pe ʻikai. That's beside the point. ʻOfa he pōpoaki, te ke ʻalu ʻo talaki ʻa e pōpoaki. Fakafoki atu. Tau ʻalu ki he ʻaho hono hoko. Tangata faifekau pē mei ʻAositelēlia, ne talanoa mai ange ki he ʻuhinga naʻe ʻikai ke fakaʻauha ai ʻe Sihova ʻa Ninive. Pea meʻa ni ʻe malava ke hoko eni ʻi he kuonga fakaʻosi. Mālō ʻaupito e ongo tokoua ʻa e vahevahe. Fakaʻofoʻofa mei he kamata mai ʻetau vahevahe folofola. Pea laveʻi e fakakaukau ke ne poupouʻi ʻa e kaveinga ko e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e ngaahi ʻīmisi ʻo e ngataʻanga. Pea kapau naʻa tau fanongo pē tautolu ki he fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e fakamatala ki he ngaahi meʻa ʻoku fenāpasi ʻene ʻosi hoko mo e meʻa ʻe hoko hotau kuonga, fakahoʻata lelei leva ia kia tautolu ke langa ai e fehuʻi ko eni. Ko e pōpoaki ko ē ki Ninive, naʻe fie ʻalu ko ē ʻa Siona ke tala he hono fekau tuʻo ua. Fekau ʻuluaki, hola Siona ia. Fekau hono ua, ʻalu ʻa Siona. Ko e ʻalu ko ē ʻa Siona, naʻe ʻuhinga ʻalu ʻa Siona he ko hono pōpoaki. Tala ki Ninive ʻe fakaʻauha kinautolu. Vēkeveke ʻalu ʻa Siona ke tala ki Ninive ʻe fakaʻauha nautolu, he naʻe ʻosi tāpalasia ʻe Ninive ʻa ʻIsileli. Ko Ninive kolomuʻa ʻAsilia. Pea naʻa nau ʻosi fai ʻe nautolu e ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki ki ʻIsileli. Fiefia Siona kuo ala mai e ʻOtua ke fai honau. Kia Siona, hangē eni ia kuo tuʻu mai e ʻOtua ke fakamoʻui kinautolu ʻaki hono fakaʻauha Ninive. Ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo talaange kia Siona. Ko e talanoa pehē ni ke tau fakatokangaʻi ʻa e ʻīmisi ʻo e ngataʻanga. Toketā, ʻoku ke laveʻi mai ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito he konga naʻa ke talanoa ki ai. ʻOku tau fakatoupīkoi pehē ni tautolu, he ʻoku tau fakafalala tokua ʻe fai he ʻOtua e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ko ē tautolu ke fai. Tokua ko e pōpoaki hotau fekau, koeʻuhi kuo fuoloa hotau tāpalasiaʻi. ʻE tuʻu mai e ʻOtua fakangata hotau mamahi, ʻaki hono fakaʻauha e kakai ʻoku tau ʻalu ko ē ki ai. Ka naʻe hanga he ʻOtua ange, hangē pē eni ko e lau ko ē, hanga he ʻOtua ange ʻa e option ki Ninive. Talaange he ʻOtua kia Siona, tala ki Ninive ʻaho ʻe 40. Ka ʻikai ke nau tafoki, te u fakaʻauha nautolu. Pea ko e fakaʻauha ʻoku ou talanoa ki ai, ko e fakatupu foʻou. Fakaʻaufuli. ʻA e talanoaʻi ko eni. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e fehuʻi foki, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke fakaʻauha ai. Mahalo ke fakanounou e tali, he naʻe fakatomala Ninive ia. Ka ʻoku ou fie talanoa ki he fakatomala. Te u kamata mei he veesi ko eni, he vahe 5 pē ko eni, he vahe 3 pē ko eni ʻo Siona, veesi 5 ki he 10. Ka te u lave he fakakaukau ko eni. Kuo ʻosi ʻene malanga ko ē ʻa Siona, ko e ʻuluaki ʻaho, ʻaho ua, ʻaho tolu, kuo ongo ia ki Ninive kotoa. ʻOku ou mālieʻia he hono fakaaʻu ko ē pōpoaki ʻoku pehē ni. Ko ia naʻe tui ai ʻa e kakai ʻo Ninive ki he ʻOtua, pea fanongonongo ʻa e ʻaukai, mo nau ʻai ʻa e tauangaʻa, ʻo fai mei he kau māʻolunga, ʻo aʻu kiate ia naʻe siʻi hifo ʻiate kinautolu. Naʻa ku tala atu foki au ko e tali ko e fakatomala. Ka ʻoku ʻuluaki fisi ki muʻa mai he fakatomala e foʻi lea ko e tui. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha tui, he ʻikai ke ʻi ai ha fakatomala ia. Ko e tui ko hono tali e fakakaukau. Ko e fanongo, tui. Pea ko eni. ʻUluaki tui mo fakatomala ʻa e kau māʻolunga. Te u toe hoko atu pē he lau. He naʻe ʻomi hono fakahā ki he tuʻi ʻo Ninive, pea naʻe tuʻu hake ia mei hono nofoʻanga, ʻo ne toʻo hono kofu tōtōlofa, mo ne kofu ʻaki ʻe ia ʻa e tauangaʻa, pea nofo ki lalo ʻi he efuefu. Pea naʻa ne fekau ke fanongonongo mo fakahā ki Ninive, Kuo fono ʻa e tuʻi mo ʻene houʻeiki ʻo pehē, ʻOua naʻa kamata ha meʻa ʻe taha, pe ʻe ha manu, pe ʻe ha tauhi, pe ʻe kamata ha meʻa ʻe taha, pe ʻe he fanga manu. ʻOua naʻa nau kai, pe te nau inu ha vai. ʻE fanga tokoua, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e kamata fēfē eni ko ē ʻo e fakatomala. Ko eni ia kuo tuʻutuʻuni. ʻIkai ke hanga he Tohi Tapu ʻo fakamatalaʻi mai pe naʻe fēfē toenga ko ē, pe naʻa nau fai ko ʻenau loto ki ai, pe ko ʻenau fai ko ʻenau ilifia. Ko e tuʻutuʻuni eni ʻa e tuʻi pea mo ʻene fono mo e kau houʻeiki. ʻOua naʻa kai ʻo aʻu ki he fanga manu. Ka nau ʻai ʻa e tauangaʻa mo fakaefuefu. Ko e konga ni ʻoku ou mālieʻia ai he foʻi konga ko eni. Kae tuku ke kofuʻaki ʻa e tauangaʻa ʻe he tangata pea mo e manu, pea tangi fakamanavahē ki he ʻOtua, ʻio, ke tafoki takitaha kotoa pē mei hono hala kovi, pea mei he fakamālohi ʻoku ʻi hono nima. Ko hai ʻoku ʻilo naʻa ne liliu? ʻOku fakatomala, pea fakatomala ʻa e ʻOtua, mo ne fakatafoki atu ʻa e kakaha ʻo hono houhau, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau ʻauha. ʻUluaki tuhuʻi mai pē tali ko e fakatomala. Pea ko e talamai leva, ke tau aʻu ki he fakatomala, pau ke tau tui. Manatuʻi ko e fanga ʻīmisi eni e meʻa ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. Pea ko e ʻīmisi eni kia tautolu ko ē kuo ʻosi talamai, ʻe fakaʻauha tautolu kapau he ʻikai ke tau tafoki. Ka ʻoku tau fie tafoki, tau fakatomala ʻaki haʻatau tui, pea ʻoku specify mai leva e tui ia, ko eni. Te tau ʻaukai, te tau tauangaʻa, pea te tau tafoki mo hotau ngaahi hala kovi. Sai ia he tānaki mai ko eni. Heiʻilo naʻa tafoki e ʻOtua ʻo fakatomala hono teu fakaʻauha tautolu, kae fakamoʻui kitautolu ke tau moʻui. Hā e meʻa naʻe ʻikai fakaʻauha Ninive? He naʻa nau tui, naʻa nau fakatomala. ʻE pehē ni pē kitautolu, kapau te tau tui, pea tau fakatomala. Tangataʻeiki Palesiteni, hoko atu muʻa e fakakaukau. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ke te manatuʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kikite, ʻoku ʻi ai hono ngaahi makatuʻunga, conditional. ʻE hoko mai ai pea mo e ngaahi kikite, ʻoku ʻikai hano makatuʻunga ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito, fanga tokoua, e fakaʻofoʻofa e ngaahi vahevahe mai. Pea ko e fehuʻi ko eni ʻoku makatuʻunga he meʻa naʻa mou ʻosi vahevahe mai ki ai. ʻI he meimei talanoa ko eni ʻa e kikite ko eni naʻe fakahoko ʻe Siona ki he fānau ʻa Ninive. ʻE ʻosi mei ai e ʻaho ʻe 40 ʻe fakaʻauha kimoutolu. Ko e kikite ia. Ka naʻe condition e kikite hangē ko e fakamatala ʻa e faifekau. ʻE fakahoko pē kikite ko eni, ʻo kapau he ʻikai ke mou tafoki mei he hala fononga ko ena ʻoku mou ʻalu ki ai. Pea fakamatala mai faifekau, naʻe fakatomala pea tui e kau Ninive ia. Pea liliu leva ia e kikite. ʻA eni ko ē naʻe fakahoko ko ia, ē. Te u lau ai ki he tohi ʻa Selemaia vahe 18. Pea mo e veesi ʻe 7 ki he veesi 10, fakamatala he meʻa tatau. Ka fokifā te u lea ʻi ha kakai, pe ha puleʻanga, ke taʻaki ai mo holoki mo fakaʻauha. Veesi 8, ka ʻo ka tafoki ʻa e kakai naʻa ku lea ki ai, mei hono kovi ko ia, pea te u fakatomala ai ʻi he kovi naʻa ku fakakaukau ke fai ki ai. Veesi 9, pea ka fokifā te u lea ʻi ha kakai, pe puleʻanga, ke langa hake mo hunuki hifo, ka ʻo kapau te nau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau kovi kiate au, ʻo ʻoua te ne fakaongo ki hoku leʻo, pea te u fakatomala ʻi he lelei ʻa ia naʻa ku pehē ke fai ki ai. Ē? ʻA ia ko e fakamatala mahino ʻaupito pē eni. ʻA e ngaahi ʻū kikite ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻū kikite ia, kuo pau pē ke fakahoko ia. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū kikite ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ia. ʻOku fakafalala e nunuʻa ko ia pe ko e ngaahi ʻū meʻa ko ē te tau ʻi ai he kikite ko ia, mei he faʻahinga fili ko ē ʻoku tau fai. Kapau te tau sio ki he ngaahi kikite ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano, kuo pau pē ke hoko ia, ko e ngaahi kikite fekauʻaki pea mo e hāʻele mai ko ē ʻa e Mīsaia, fika hāʻele ʻuluaki mai ko ē ʻa e Mīsaia, ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani, ko e kikite ko ia naʻe ʻikai ke toe condition ia, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ia ki māmani. Pe ʻoku tali he maama ko eni pe ʻikai, naʻe fakahoko e kikite ko ia ai. Pea tatau ai pē ʻo aʻu ki heʻene teuaki atu ko eni, heʻene hāʻele ʻanga ua mai. Ko e kikite ko ia, ʻoku ʻikai ke toe condition ia. Kuo pau pē ke toe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi he ko e fakahā ia ʻo ʻene ʻofa ʻaʻana ia ki he māmani ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi kikite kehekehe, kuo pau pē ke fakahoko ia. Ko e ngaahi kikite ki he fakaʻilonga ʻo e manu fekai, ngaahi kikite ki he ngaahi malaʻia ʻe fitu, ko e ngaahi fakatanga ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Ko e ngaahi ʻū kikite ko eni kuo pau pē ke fakahoko ia ʻi he anga e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e folofola. Ka ko e nunuʻa ko ē ʻe iku ki ai ʻeta moʻui, ko e ngaahi kikite ko ia ʻe condition ia kitautolu, ē? Talamai kitautolu he folofola, ʻi he taimi ko ē ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū Kalaisi, second coming, ʻene toe foki, kuo pau ke hoko e kikite ko eni. Ka ʻoku talamai kitautolu ʻi he ʻaho ko ia, ʻe ua e ongo kulupu he māmani ko eni. ʻE ʻi ai e kalasi ʻe nau tuʻu hake pea nau hanga ʻo tali lelei ko e ʻEiki Fakamoʻui ni ʻene mau tali ki ai. ʻA ia ʻe ʻohake kinautolu ki he langi, ʻe nau fetaulaki ai mo ia. Ko e kikite ʻe taha. Ko e konga leva ʻe hono ua, ko e kakai ia te nau lele ki he moʻunga pea mo e maka, kole kinautolu ke holo mai ʻe kimautolu. Ko fē tafaʻaki ko ē kikite ʻe fakahoko kiate koe, fakafalala ʻi he faʻahinga fili ko ē ʻoku ke hanga ʻo fai. Fakafalala ʻi he meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau mei ʻAositelēlia, pea ʻoku tau fakatomala, mo tau tui ki he ʻEiki. Pea ʻe hanga leva he ʻOtua ʻo fakapapauʻi, ko kitautolu ia kakai te tau tuʻu hake pea tau hanga ʻo tali ia. Ko eni hotau ʻEiki naʻa tau tatali ki ai. Pea kapau he ʻikai ke tau tali kitautolu ke tau fakatomala mo tui ki he ʻEiki ia, ʻe fakamoʻoni leva e kikite ko ē ʻo e kakai, ko kitautolu leva te tau lele ko ē ki he moʻunga, ʻo kole ki he ngaahi maka ke holo mai, ko e ʻikai ke tau lava ʻo sio ki he ʻEiki. ʻA ia, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi kikite ko eni, mo fakafiefia, ʻa e lava ke tau sio pea tau hanga ʻo ʻilo ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻamanaki ke hoko mai. Ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku fakapapauʻi ia, ka ko e anga ko ē ʻene fekauʻaki mo kitaua, condition ia, ʻi he faʻahinga fili ko ē ʻoku tau hanga ʻo fai. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke tau fili ʻa ʻene ngaahi ʻofa. Ko hono ʻuhinga, ke hoko e ngaahi kikite ko eni ko e ngaahi fokotuʻutuʻu pē ke ne hanga ʻo fakatokangaʻi kitautolu ke fakapapauʻi ʻoku tau kau ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu fakaʻofoʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Toki fakalahi mai pē kau tangata kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe tānaki mai ki ai. Ka tau hoko atu pē ki he lēsoni hoko ē Toketā Peni. Talanoa mai ange ki he ngaahi fakamui mānoa ʻa e moʻui ʻa e tuʻi ko eni ko Nepukatanesa. Pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito kau tangata, kole pē ʻEiki ke hokohoko atu hono maluʻi ʻetau felingiʻaki pea mo ʻetau talanoa, pea mālō ʻaupito mau fehuʻi. Hangē pē ko ia naʻe fakalea pē fehuʻi, ko Nepukatanesa ko e tuʻi, ko e tangata lahi, pea ʻoku tau toʻo eni pē mei he vahe 4 ko Taniela. Ko e tangata fielahi, ko e tangata taʻemanavahē ʻa Nepukatanesa. Pea loto ke hikihikiʻi ia mo fakamālōʻiaʻi ia. Ko e kātoa kātoa e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku maʻu ʻi loto he ngaahi veesi kehekehe pē he tohi ko Taniela vahe 4. Ka te u lau pē mei he veesi 30, ʻoku ou tui pē ʻi loto he veesi 30 vahe 4 Taniela, ʻe te tau lika atu ai ki he faʻahinga fakahikihiki mo e taʻemanavahē mo e fie lavameʻa ʻa e tama ko eni ko Nepukatanesa. Pea u lau e veesi ʻo pehē, pea lea e tuʻi ʻo pehē, ʻikai ko Pāpilone eni, ko e fale ʻo e puleʻanga, ʻa ia kuo u langa ʻi hoku mālohi, pea koeʻuhi ke ongoongo hoku nāunau. ʻI loto pē he veesi ko eni, fele ʻaupito ko au, ko au, ko au, it's all me, ʻa e veesi ko eni. Pea ko e talanoa ko ē ki he ʻulungaanga ko Nepukatanesa, ko e tokotaha, pea moʻoni pē ia, ko e tuʻi naʻe fakaleveleva, ko e tuʻi he taimi ko ia, ko e koula, ko e tā kātoa he taimi ko ia. Pea ko e veesi ko eni ʻoku maʻu kātoa e ʻū meʻa naʻe fakalave ko ē ʻanenai, ʻa e lavameʻa, ko e fiemaʻu ke fakafetaʻi ia, mo fakamālōʻia ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano ua. Ko e veesi 30 pē ia he vahe 4. ʻI he veesi 33 pē vahe 4, ʻi he feituʻulaʻā pē ko ia naʻe fakamoʻoni ai e meʻa ni kia Nepukanesa. Pea naʻe kapusi ia mei he kakai. Pea naʻa ne kai mohuku. ʻAlu pē ʻa Nepukanesa mei he pule fakaaoao mo e lavameʻa ʻo kai musie. Ko e mohuku, ko e musie. ʻO hangē ko e fanga pulu. ʻAlu pē mei he pule fakaaoao, taʻemanavahē, kai musie, kai pē muʻa ke ngata hono describe ʻe Taniela ko e kai musie. ʻAlu atu ia ke hangē ha pulu. kai musie ʻo hangē ha pulu. Pea naʻe viviku hono sino ʻi he hahau ʻo e langi. Pea naʻe tupu hono fulufulu ʻo hangē ko e fulufuluʻi ʻīkale. Pea mo hono ngeʻesi nima ʻo hangē ko e pesipesi ʻo e fanga manupuna. Meʻapango pē ia. He tangata tuʻu mālohi pehē ni, mo kaukaua, mālohi hono nima, hoko ki ai e fakamaau ʻa e ʻEiki, tūʻulu pē tangata ni kai musie hangē ha pulu, viviku hono sino he hahau, pea tupu hono fulufulu, hangē ha fulufuluʻi ʻīkale. But no, he came to his senses. Ko e fakamuimānoa eni ʻa Nepukanesa. He came to his senses. Veesi 37 ʻo e vahe 4, pea ko au Nepukanesa, ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō, mo fakaʻapaʻapa ki he Tuʻi ʻo e langi. ʻA ia ʻoku moʻoni ʻene ngaahi ngāue kotoa pē, pea ko ʻene ʻulungaanga ko e fakamaau, pea ʻoku ne mafai ke fakavaivaiʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻalu fielahi. Kamata mai veesi 30 ko e tangata fielahi, tangata lavameʻa, fiemaʻu ke ongoongoa, fiemaʻu ke hikihikiʻi ia, mo fai hū kiate ia, ʻo ne hanga ʻo vete. ʻOku ʻikai ko ia ʻoku fai ki ai, ko e ʻEiki ʻoku fai ki ai. ʻOku ʻikai ke fuʻu vāmamaʻo eni ia pea mo e, te ke lau ʻe koe e vahe 4, ʻoku ʻikai ke fuʻu vāmamaʻo e language, ʻa e ngaahi lea ʻoku ngāueʻaki he vahe 4 ʻo Taniela, mo e ngaahi lea ʻoku ngāueʻaki ko ē he pōpoaki ʻāngelo ʻe tolu. Tau piki pē ʻāngelo fika ʻuluaki ke demonstrate ʻaki, ke fakahā ʻaki. Ko e lea ʻa Nepukanesa, ʻa ʻene lea ko eni veesi 30. Naʻe haʻu ia mei he tama fielahi mo e taʻemanavahē. Ko e tama ʻoku ne pehē mai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane ua. Ko e fakaava pē ko ē ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo fika ʻuluaki, manavahē ki he ʻOtua. Ko ʻene fakaava pē, manavahē ki he ʻOtua. Ko e lea ko ē ʻa Nepukanesa pē, he feituʻu kehekehe pē he vahe 4, ʻoku fiemaʻu ʻe Nepukanesa ke fai hano fakamālōʻia ia. ʻOsi pē manavahē ki he ʻOtua, hoko atu e pōpoaki ʻa e ʻāngelo fika ʻuluaki, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia. ʻI he vahe 4 pē ʻoku fai ai e fakamaau. He pōpoaki pē ʻa e ʻāngelo fika ʻuluaki, meʻa hono tolu ʻoku talanoa ki ai e ʻāngelo fika ʻuluaki, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Ko e ngaahi meʻa eni ko e pōpoaki ko eni, ko e pōpoaki ʻoku toloto ʻi he vahe 4 ʻo Taniela. ʻA e manavahē, ʻa e fakamālō, pea mo e fakamaau. Ko e pōpoaki ʻa e ʻāngelo fika ʻuluaki, ʻoku toloto ai ʻa e meʻa tatau pē ʻe tolu ko eni. Manavahē, fakamālō, pea mo e fakamaau. Now, the good thing is the Lord we serve is a fair God. ʻOtua pē ʻoku fair. ʻI he haʻu, ʻi he liuaki, ʻi he liliu ʻa e fakakaukau ʻa Nepukanesa. ʻO ʻalu pē mei he taʻemanavahē ki heʻene manavahē ki he ʻOtua. Pea ʻalu pē mei heʻene kumi ke fakamālōʻia ia, ke ne fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Hoko mai ʻa e fakamaau fakatatau pē ki he meʻa kuo liliu ki ai. And he ended up good. Pea ʻoku ʻikai ko ha pōpoaki eni ʻoku foʻou, ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe pē he folofola, ko ʻetau fili pē. Our destination ʻoku rest heʻetau fili. Pea mo e meʻa ʻoku tau hanga, ʻoku tau fili ki ai. And I'm happy for that. That the Lord is fair. The Lord is fair. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku ne fakahoko kiate kitautolu. Te u qualify ʻeku lea kimuʻa, naʻa maʻu hala ha taha, naʻa pehē ʻoku hanga ʻe he tefili ʻo fakasiʻisiʻi e mafai fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. That's not what I mean. Ka ʻoku ʻikai ko e tōpiki ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, toki ʻi ai ha taimi ke tau talanoa ki ai. Ka tau hoko atu. Oh yeah, ki he konga fika ua e lēsoni ʻaho ko eni. Sunia, te ke talanoa mai angē ki he lēsoni ʻoku tau ako pea mei he kātoanga ʻa Pelesasa. Fakamālō lahi atu, kau tangata e fakamatala ki he lēsoni ko eni uike ni pea ʻe pē māfana mavahe ʻi he fanongo mo talanoa, pea ko e pē mo e meʻa lahi ai. Tuku pē muʻa ke u lau atu pē muʻa ha ngaahi veesi, Taniela vahe 5. Veesi 22 ki he veesi hono 27, 28 kātaki. Ka ko koe ko hono foha ʻe Pelesasa, naʻe ʻikai te ke fakavaivaiʻi ho loto ka naʻa ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ka kuo ke fakahikihikiʻi koe ki he ʻEiki ʻo e langi. Pea kuo nau ʻomi ʻa e ngaahi ipu ʻo hono fale ki ho ʻao. Pea ko koe mo hoʻo ngaahi houʻeiki, mo hoʻo ngaahi uaifi, mo hoʻo kau fefine, kuo mou inu kava mei ai. Pea kuo ke fakamālō ki he ngaahi ʻotua siliva, mo e koula, mo e palasa, mo e ukamea, mo e ʻakau, mo e maka, ʻa ia ʻoku ʻikai ke mamata, pe fanongo, pe ʻilo. Pea ko e ʻOtua ʻa ia ʻoku ʻi hono nima ʻa hoʻo mānava. Pea ko ʻoʻona hoʻo ngaahi hala kotoa pē, naʻe ʻikai te ke fakamālōʻia ai. Pea naʻe toki fekau ʻa e louhiʻi nima meiate ia, pea ko eni ʻa e tohi naʻe tohi: Mine, Mine, Tekeli, Uasini. Pea ko hono ʻuhinga eni ʻo e lea, Mine, kuo lau ʻe he ʻOtua ʻa hoʻo puleʻanga. Pea kuo fakaʻosi ʻa Tekeli, kuo fakamamafa koe ʻi he meʻafua tautau. Pea kuo ʻilo ʻoku ke maʻamaʻa. Pelesi, kuo vahevahe ʻa ho puleʻanga, pea kuo tuku koe ki he kau Mītia mo e kau Pēsia. Sad words. Hangē ni ha ʻaofangatuku. Sad words. Ko e kamataʻanga ko eni ko e vahe 5, ʻuluaki ki he veesi 17, naʻe fai ʻenau kātoanga. Pea mai Pelisasa ke ʻomai e ngaahi ipu mei naʻe ʻomai ko ē mei he temipale ʻo Selusalema, ke fai ʻaki ʻenau kātoanga. Pea lolotonga pē ko ē ʻenau kātoanga, kuo ʻasi hake ʻa e nima ʻo tohitohi ʻi he holisi. ʻIkai ke lava ha taha ʻo tala e ʻuhinga ki he tuʻi, pea hanga ʻe he Queen Mother ʻo talaange ki ai, ko e tangata ʻi he puleʻanga ni ʻoku ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni, Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOmai e tangata ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Nepukanesa ke fai ʻaki ʻene fakamatala ʻene ngaahi vīsone. ʻOmai e tangata ko ē ko Taniela ke ne haʻu ʻo fai e fakaʻuhingaʻi ʻo e lea ʻoku tohi he holisi. Pea ʻomai ko ē ʻa Taniela, pea sio ʻa Taniela ki he meʻa naʻe tohi. Pea hanga leva ʻe Taniela ʻo fakamatala kia Pelisasa ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko kia Nepukanesa, ʻa ia naʻe ʻosi lave mai ki ai ʻa Peni. Fakamatala kātoa ia maau. Pea tō ai ʻene lea ko eni, ka ko koe, ko hono foha, ʻe Pelisasa, naʻe ʻikai te ke fakavaivaiʻi ho loto, ka naʻa ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē. Ko e ʻuluaki poini pē ki he lēsoni ʻoku tau lava toʻo mei ai, we are responsible for what we know. We are responsible. Ko e taimi ʻoku ke lau ai ko e tohi ko ē ʻa Loma vahe ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e lave mamafa ki he meʻa ko eni. And the word is, there is no excuse. He ʻikai ke ʻaho ko ia fai e fakamaau te tau pehē, ʻō, naʻe ʻikai ke mau maheni mautolu mo Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai. There is no excuse. ʻOku hanga ʻi he māmani ko eni, hono ngaahi faʻunga, hanga ʻe natula ʻo tala mai pe fakaeʻa mai ʻa e mafi ʻo Sihova. Right? Mafi ʻo Sihova. We are responsible. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ke fatongia ai, responsible for what? Fatongia fakalea. Kapau leva ʻoku ke ongongofua ki he moʻoni ʻo Sihova, ʻe fakavaivaiʻi ho loto. Fakavaivaiʻi ho loto. ʻO fakahoa ia ki he fakahikihiki ho loto. ʻE fakahikihiki koe ki he ʻOtua ʻo langi. You know, ko e taimi ʻoku tau moʻui kuonga, ʻoku tau moʻui ai kuonga ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko e foʻi lea ko eni ko e sacred. ʻE? ʻOku ʻikai ke toe mahuʻinga ia ʻi he ʻaho ni. ʻE? ʻOku ʻikai ke mahuʻinga he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ʻi he anga ʻeku fakakaukau, ʻoku ou pehē, ka ʻoku ke hua, hua pē koe ngata pē ʻi he meʻa māmani. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke hua ai, pea ke tāpalasia e huafa ʻo e ʻEiki? ʻE? ʻO kapau ʻoku ke maumauʻi e Sāpate, tulou atu, ke sio vaʻinga he Sāpate, which is, ko e fili ia ʻaʻau. That's okay. Fai pē koe hoʻo fili. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke toe faitā ai ʻo pousi mai he Facebook ʻa hoʻo meʻa ʻoku fai? ʻE, pea fakaoli ʻaki. ʻE, ʻoku kuo mole ʻa e molumalu ʻo Sihova ʻi he ngāue ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ngaahi ʻaho ni, ʻoku fuʻu mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau fakaalaala ʻi he anga ʻetau tauhi vā kia Sihova. ʻOku tau ʻaka ki he meʻa māsila he taimi ʻoku tau valasiʻi ʻaki ai ʻa Sihova. Ē? Pea again, ʻoku ou nofo pē fakakaukau ko eni, ʻia tautolu ko eni ʻoku tōkaki he lotu. Toe fuʻu mahuʻinga ange ia kia tautolu, tau tōkaki he lotu. Why? He ko e hoko atu pē, pehē he Taniela, pehē Taniela ki heni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻia koe, ka ʻoku ke ʻomai eni, pea ke ʻomai ai pē hoʻo kau houʻeiki, mo hoʻo fanga uaifi, mo hoʻo kau fefine. Ko e kau tulimui atu ʻia koe, ʻoku nau ʻalu atu ai pē mo nautolu, koeʻuhi ko hoʻo taki naʻe fai. Koeʻuhi ko hoʻo taki naʻe fai. ʻOku ʻi ai e fakatokanga he tohi ko ē 2 Tīmote vahe 4. Pehē ai he tangata, he ʻaposetolo ko Paula ʻene fakatokanga kia Tīmote. Tīmote, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe veli e telinga ʻa e kakai lotu ʻi he fanongo ki he moʻoni. Pea te nau ʻalu ʻo ʻomai ʻa e kau taki lotu ke nau tala ʻa e moʻoni fakatatau mo ʻenau holi. Fakatatau mo ʻenau holi. Pea te nau ʻafu, ʻe afuhia atu ʻa e tokolahi. ʻOku ou manatu maʻu pē ki he talanoa ko e Passover. ʻA e taimi ko ē naʻe haʻu ai e ʻāngelo. Ko e meʻa pē naʻe fiemaʻu, tokotaha taki, tuʻu, vali e taʻataʻa, matapā ho fale. Naʻe ʻikai ke ʻeke mai ia pe ko hai ʻoku ʻi loto he fale. Pe ko hai natula e tokotaha ʻoku taʻutu ʻi loto fale. Pe fēfē uaifi, pe naʻe ha kui, pe ko ha ʻangikolo, nothing. Ko e koloa pē ke vali e taʻataʻa, pea nofo ʻi loto he fale. ʻOku ʻikai ke tau toe, ʻoku ʻikai ke tau toe valasiʻi ʻaki e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻEiki. Ko e kuonga eni. ʻOku aʻu ia ki he taimi ni, ʻa e manukiʻi ʻo e ʻEiki, ʻoku aʻu ia ki ha tuʻunga ʻoku fuʻu tō lalo, not because ko e kakai ʻoku nau taʻeʻilo ki he ʻOtua, pe ko e kakai atheist ʻoku nau fai heni. Ko e kau Kalisitiane eni ʻoku takimuʻa ai. We are responsible for our knowledge. Pea kapau leva ʻoku te taki, you are responsible for those ʻoku nau muimui atu ʻiate koe. ʻIkai ke ngata pē ai, fakamamaʻu mei he valasiʻi ʻaki ʻa e the sacred. ʻA e meʻa ʻoku māʻoniʻoni. Hokohoko atu ki ai, hoko atu pē ʻo talanoa tatau pē, pea pehē leva ai pē. Ko e nima ko ena kuo tohi he holisi, ko e nima ʻo Sihova. ʻOku lēkooti, ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he tohi ʻa Fakahā, tohi ʻa Taniela, ʻoku ʻi ai e tohi ʻi he langi, ʻoku lēkooti, ʻoku ʻi ai e nima ʻoku ne tohi. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Sione, pehē ʻe Sione, there are three that bear records in heaven. The Father, the Son, and the Holy Spirit. They bear record in heaven. And they are one. ʻOku ʻikai ke kehekehe ʻenau fakamatala, ʻoku taha pē ʻenau fakamatala. Ko e tohi ko e nima, Fuakava ʻe 10, ko e tohi e nima. Ko e ua ʻene tohi, ko e tohi e holisi. Ko e tolu e tohi, ʻa e tohi ʻa Sīsū he ʻoneʻone. Fuakava, meʻafua, kelesi. ʻOku ʻi ai e fakamaau hanga mai mei muʻa. ʻOku ʻi ai e fakamaau lele ʻi he ʻaho ni. Pea naʻe tohi. Pea ko hono ʻuhinga ʻo e lea, kuo lau ʻe he ʻOtua ʻa hoʻo puleʻanga. Ko hono fakalea ʻe taha, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fua tautau koe ʻi heʻene meʻafua. Pea ʻi he meʻafua ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku mamafa, feʻunga ʻi he meʻafua, pea ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ʻoku maʻamaʻa ʻi he meʻafua. ʻOku anga fēfē leva ʻa ʻetau kau ʻiate kinautolu ʻoku ʻikai ke maʻamaʻa? Ko e fehuʻi, ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku tau maʻamaʻa ai? Ko ʻetau maʻamaʻa, kapau ʻoku tau valasiʻi ʻaki e kelesi ʻa Sihova. Ko e maʻamaʻa ia. Kapau leva ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, talanoa hangatonu pē ki ai e folofola, ke ke ngata pē ʻi hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fua tautau kitautolu, maʻu ʻetau maʻamaʻa, ka ne mahino pē ʻetau maʻamaʻa, ko e mole ia ʻetau puleʻanga. And we can talk about grace, te tau lava tautolu ʻo nofo he kelesi as much as we want. Ka ʻoku toki mahino mālie pē kelesi ʻi he mahino kia tautolu ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻa Sihova ʻe mole meiate kitautolu. ʻO kapau ʻe ʻilo tautolu ʻetau maʻamaʻa ʻi heʻene meʻafua. Again, ko e taimi ʻoku tau ako ai ki he kikite, ko e meʻa ʻoku mālie ki he kikite, Lisi, kiate au, ʻosi mahino e ikuna. Vakai ʻa Sione ki he langi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku kofu hinehina, Fakahā vahe 7. Pea tō ai e fehuʻi ʻa Sione, ko hai e kakai ko eni? Pea ko ʻena tali mei he taha e kau ʻeletā ʻoku ʻi he langi, ko e tali ia, ko kinautolu eni kuo nau haʻu ʻi he faingataʻa lahi. Kuo fō honau vala ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Fō honau vala ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻOku ʻikai ko ha kuonga faingofua eni ʻoku tau moʻui ai. ʻOku ʻikai ko ha kuonga faingofua. Pea ko e pōpoaki ʻoku tau maʻu, ʻoku ʻikai ko ha pōpoaki ia ʻoku faingofua. Ka ʻoku moʻoni ʻa e lave ʻa e toketā ʻanenai, we cannot afford not to speak. Cannot afford not to speak. Toki kimui e ngaahi talanoa mo e ngaahi tālanga. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi laumālie ʻoku muimui mai ʻi hotau tuʻa, fiemaʻu ke nau aʻusia e puleʻanga ʻo e langi. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu. Ka ko ha pōpoaki pehē ni kuo hanga ʻe Sihova ʻo ʻave kia Taniela ki he loto lahi, loto toʻa, ke ne lea hangatonu ʻaki he tuʻi. Fēfē kitautolu ke tau tala e pōpoaki, hono kakato ʻo e pōpoaki, mei he fakamaau, mei he meʻafua, ki he kelesi, ke kakato e palanisi e pōpoaki ʻoku tau tala. Hoko atu ki he ʻaho Pulelulu. ʻE mole kiʻi, ʻio, kiʻi hū maumau atu he tau. Fakamālō atu tangataʻeiki. Fokotuʻutuʻu. ʻOku māfana pē hoʻo hanga fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo ʻetau hanga fakatokangaʻi ʻa kitautolu, ʻa ʻetau anga fai. He ʻoku ʻi ai ʻene afuhia kinautolu ʻoku muimui mai hotau tuʻa, ē? ʻĒmeni. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he foʻi fakakaukau ko ia ʻe Sunia. He ʻoku taimi lahi tau fakakataʻi ʻaki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ka ʻikai ke tau hanga fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai ʻene uesia ʻa kinautolu ʻoku tau taki ʻa kinautolu. ʻOku tataki fakakaukau ko ē ki he fekau hono ua ko ē, fekau 10, ē. Pea ʻoku ʻikai ko ha toʻo hake eni ke pehē ko ha ʻai ka talatuki mo ha meʻa, ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo fakamamafaʻi e foʻi fakakaukau ko ē naʻe ʻai mai ʻe he palōfesa. ʻE fekau hono ua, ʻoua naʻa ke ngaohi kiate koe ha meʻa fakatātā pe ha meʻa fakatatau ʻe taha ʻi ha meʻa ʻi he langi ʻi ʻolunga, pe ʻi he fonua ʻi lalo, pe ki ha meʻa ʻe taha ʻi he lalo fonua. ʻOua naʻa ke punou hifo kiate kinautolu, ʻo tauhi kinautolu, he ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fuaʻa au. ʻOku ou totongi ʻa e hia ʻa e ngaahi tamai ki he fānau, ʻo aʻu ki hono tolu mo e fā ʻo e toʻu tangata ʻo kinautolu ʻoku fehiʻa kiate au. Pea u fakahā ʻa e ʻaloʻofa ki he ngaahi toko afe ʻo kinautolu ʻoku ʻofa kiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. Ko e ko lea ni ʻaku hangē pē ko e meʻa, ʻa e meʻa ke toke tana, ko e lea pē ni e folofola ia. ʻO e taimi lahi tau fakahanga ʻo fakataʻi ʻaki pē anga ʻetau ngaahi tōnounou. Ko e fili pē kitautolu, kae fakangalo kitautolu ʻa ʻene kaunga kia kinautolu ko ē ʻoku fou mai hota tuʻa, ē. Ko e kiʻi fakakaukau pē ko ē, ʻai ke tau hoko ko e tāpuaki ki heʻetau fānau, mo kinautolu haʻu hotau tuʻa. Kae ʻoua naʻa hoko kitautolu ko ha meʻa fakamalaʻia, kātaki pē hono ngāueʻaki e lea ko ia he ko e. ʻIa, ʻoua te tau sio maʻamaʻa ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ka tau hanga fakamamafaʻi ia. Kātaki pē kiʻi hū atu ka ʻoku fakamāfana e vahevahe mai ʻe Palōfesa. Mālō ʻaupito, Toketā. Mālō lahi. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki Palesiteni. Mālō e vahevahe. Toe pē ʻaho ʻe ua, kole pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo hokohoko atu hono maluʻi ʻa ʻetau felingiaki. Ko e fakamamaha ʻo ʻIufaletesi. Ko e fekau pē mei ʻAositelēlia. ʻE talanoa mai ange ki he ngaahi palāleli ʻoku tau lava ʻo ako mei he tō ʻa Pāpilone, pea mo e ngaahi mahaki fakaʻauha ʻoku hā ʻi he tohi ʻa Fakahā. Mālō lahi ʻaupito e ngaahi tokoua e vahevahe. ʻIa, makatuʻunga lelei ʻaupito ke ne fakatafoki ʻetau tokanga. He ko ʻetau fai pē ha faʻahinga meʻa ʻo fuoloa, ko ʻetau anga maheni ki ai, pea hangē ko ē kuo normalize, ko ʻetau hanga ʻe tautolu ʻo normalize pē meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga tatau pē ia mo e meʻa ko ē ʻoku moʻoni. Neongo ko e meʻa ʻoku moʻoni, ē? Pea ka fokotuʻu mai fakakaukau, ke hangē eni ha kiʻi trigger, hangē ha kiʻi trigger, ʻoku ne toe lomiʻi, ke fakafoki kitautolu, ke mahuʻinga e meʻa ʻoku mahuʻinga. Pea fakamātoato e meʻa fakamātoato. Kae fakahoungaʻi ʻa ʻetau tauhi ko ē ki he ʻOtua. Ko e fakapalāleli ko ē ʻo e tō ʻo Pāpilone, pe ko e hinga ʻa Pāpilone, mo e talanoa ko ē kikite ʻo Fakahā, tautefito ki he ngaahi faingataʻa. ʻOsi lave mai ʻa e palōfesa mo e toketā ki he vahe 5 ko eni ko ē ʻo Taniela, ʻa e talanoa ko ē ʻo Pelesasa. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ou loto ke toe faingamālie mai ke kātaki ʻo lau fakahoa ʻa vahe 5 ʻo Taniela, kamata mei he veesi 18 ʻo fai hifo ki heʻene ʻosi. Fakahoa mo Fakahā vahe 16 veesi 12 ʻalu ki he 19. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ou loto ke u toʻo mai ai ke fakatatau ʻa hono palāleli. Sai, ʻoku talanoa he vaitafe ʻIufaletesi. Ko e vaitafe ʻIufaletesi ʻoku hū ia he lalo ʻā ko ē ʻo Pāpilone. Sio ki hono talanoa ai. Ko e ngāue ʻa e kuini, naʻa ne lava ʻe he kuini ia ko ē ʻo Pāpilone ʻo fakatafe vai he taimi, koeʻuhi ke kiʻi afe ʻa ʻIufaletesi, ke maʻu ha vai kehe, ko e ʻuhinga ki he ngaahi kātoanga ʻa e kau fefine. Pea te ke lau e tohi ko ē vahe 5, e taimi ko ē, ʻa ē naʻe lave ki ai e palōfesa ki he tohi ko ē, ko e holisi, Mene, Mene, Tekeli, ʻUfasini. Ko e poʻuli ko ia, ko e poʻuli ʻa Talaiasi. ʻOku ou loto pē ke sio ki he palāleli. Naʻe fakamamaha ʻe Talaiasi ʻa ʻIufaletesi, kae fakaʻauha Pāpilone. Naʻe maʻu mei fē ʻe Talaiasi ʻa e foʻi fakakaukau ko ia? Maʻu ia mei he kuini. Taha pē ia ʻo Pāpilone. Ke ne fakamamaha ʻa e vaitafe, kae hū ʻene kau sōtia ʻo fakaʻauha Pāpilone. Sai, nofo he fakakaukau. ʻUluaki meʻa ia ko ia ʻa Taniela vai. Ko e talanoa ko ia ʻa Fakahā vahe 16. ʻE fakamamaha e vaitafe ʻIufaletesi, kae tānaki ʻa e ngaahi laumālie, ʻa e fuʻu ngata, ʻa e manu fekai, mo e palōfita loi. Ke nau tauʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea toki tō mai ai e ngaahi faingataʻa. Sai, ko e ʻuluaki fakafepalāleli ia. Palāleli hono ua. Ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke lava ai ko ē fakaʻuhingaʻi ko ē ʻa Taniela vahe 5 e Mene, Mene, Tekeli, ʻUfasini. Ko e kuini tatau pē. Kuini mata tatau pē. Naʻa ne fekau kia Pelesasa, ke ʻoku ʻi ai e tangata ko Taniela, ke ʻomi ʻa Taniela. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ia, ʻoku mahuʻinga ko e konga ʻoku ou tokanga au ki ai. Tokanga au ki he fakakaukau ko eni. Taimi ko ē naʻe lava ai ko ē ʻe Taniela fakaʻuhingaʻi, naʻe fekau leva ʻe Pelesasa, ʻomai e pulupulu fakamama fakakahoa koula ʻa Taniela, ʻe taha ia e kau pule lalahi ʻe tolu ʻo Pāpilone. ʻA ia ʻoku mahino mai naʻe vahe tolu ʻa Pāpilone. Sio ki hono palāleli eni. Ko ʻene haʻu ko ē ki he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 16, kiʻi fanongo ki he Fakahā vahe 16. He mahuʻinga e masi ko mālie ia, he no fakakaukau ko eni pea ko e moʻoni. Ngaahi ʻīmisi eni e kuonga fakaʻosi, ke tau sio ko ē ki ai. Kapau te u lau atu mei he vahe 16 ko ē tohi ʻa Fakahā, veesi ko ē ki he ofi ki he konga fakaʻosi ʻoku pehē ni. Pea naʻe vahe tolu ʻa e kolo lahi, pea naʻe hinga e ngaahi kolo ʻo e ngaahi puleʻanga, pea naʻe manatuʻi ʻa Pāpilone lahi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ke ʻatu ki ai ʻa e ipu ʻo e uaine kakaha ʻo hono houhau. Ko e kuonga fakaʻosi eni ia. ʻOku mahuʻinga nai kia tautolu ke tau hanga fakapapauʻi Pea te tau fehuʻi ko eni, ko e hā hono mahuʻinga e ʻilo? Ko e hā e mahuʻinga e ʻilo? Ke tuku pē ai, pe ke ngāueʻaki? ʻOku mahuʻinga e ʻilo ke tau ngāueʻaki. Pea ko eni ʻoku tau ʻilo hono ngaahi ʻīmisi, ne ʻosi hoko he kuohili, ʻe pehē ʻene hoko he ʻaho ni. Hā e meʻa ʻoku tau kei fakataupīkoi ai? Hā e meʻa ʻoku tau kei fakatatau eni, ʻoku ʻomai he talanoa ʻa e meʻa ko eni ke tau hanga fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai e fuʻu ngata, ʻoku ʻi ai e manu fekai, ʻoku ʻi ai e palōfita loi. Ko e ʻaho kehe ia ke ne kei talanoa hono ʻuhinga. ʻAho kehe ia. Ka ko hono talanoaʻi, ko hono talanoa ke mahino kiate kitautolu. ʻOku fiemaʻu ke tau siofi tautolu ʻo ʻilo ʻa ʻene kaunga kovi mo tautolu. Kapau he ʻikai ke tau tui ki he meʻa ʻoku talamai he ʻOtua ke tau tui ko ia. Ko e fakaʻau, ko e tōʻanga Pāpilone, ko hono fakamamaha ʻi ʻIufaletesi. Ko e ʻIufaletesi tatau pē eni, ʻe fakamamaha, ke tānaki mai, ko e ʻalu eni ko ē ʻo aʻu ki he tau ko ʻAmaketone. Ke tānaki mai e kau angahala, mo e toko tolu ko eni, vahe tolu e puleʻanga. Fuʻu ngata, manu fekai, palōfita loi, pea ʻe tuku hifo leva honau fakaʻauha. Hono fakamamaha ko ē ʻIufaletesi. Ka ʻoku pē hoko ki fakatatau ko ia, ʻo hā kitautolu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e faifekau. ʻE Palesiteni, fakamolemole. Ka ke talanoa mai ange ki he kei fakahaaʻi mai ʻe Sihova ʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu, neongo ʻa e ngaahi fakamatala felāveʻi pea mo e ngaahi meʻa ʻoku teu ke hoko ʻi he kuonga fakaʻosi. Mālō, mālō ʻaupito. Pea ko e ngaahi fakamatala ne lave ki ai e faifekau ē, e ngaahi fakamatala mātuʻaki fakailifia ʻaupito. ʻA e ʻamanaki ke fakamāuʻi kitautolu pea ʻa e uaine taʻehuʻi, ʻa e fakatātaaʻi ko ē houhau ʻa e ʻOtua ki he kau angahala pea hangehangē ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ʻofa ia ai, ē. Ka ko hono moʻoni foki e feinga ʻa e folofola, ke fakamamafaʻi kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke tau sio ki he angahala ko e meʻa ia ʻoku fakalilifu ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia ke tau ō ʻo vaʻinga holo mo e angahala. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e folofola ke tau sio, ʻo tau ʻilo ʻa e fakalilifu ko ē angahala, mo e toe loloto ange ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ē. ʻOku tau sio ko ē ki he kikite, ʻoku manatu ki he lau e tohi ko ē ʻa 2 Pita vahe 3 pea mo e veesi hono 9, ʻa e fakaangaʻi ʻo e ʻOtua ʻoku tuai ʻa ʻene hanga fakahoko ʻene ngaahi talaʻofa ka ʻoku pehē he tohi ko ē ʻa Pita kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e taha kotoa pē ke fakatomala. He ko hono finangalo ia ke fakamoʻui e tokotaha kotoa pē. Ko e veesi fakafalala mei he fehuʻi ko eni ʻaho ni, ko e fakatokanga mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻa e ʻOtua ʻoku lava ke tau sio ai ʻi he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua lolotonga e ngaahi ʻū fakamanamana, ngaahi ʻū kikite mātuʻaki fakailifia. Fakahā vahe 16 pea mo e veesi hono 15 ʻoku pehē hono fakalea: Vakai, ʻoku ou haʻu ʻo hangē ha kaihaʻa. ʻOku monūʻia ia ʻoku leʻo, pea tauhi hono ngaahi kofu, telia naʻa ʻalu telefua ia, pea nau mamata ki heʻene mala. Ko e fakatokanga mātuʻaki ʻofa ʻaupito eni ʻoku tau sio ki ai, kiʻi toʻotoʻo konga lalahi pē, ko e ʻoku haʻu ʻo hangē ha kaihaʻa, ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia e taimi ko ē ʻe haʻu ai ʻa e ʻEiki, ē. Taʻeʻilo ia ki ai ha taha ia. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau mateuteu. Pehē ʻoku monūʻia ia ʻoku leʻo. Ko e hā ʻuhinga, ko e hā hono ʻuhinga ke tau leʻo? Tohi tali pē ʻa Sīsū he tohi ko ē ʻa Luke vahe 21 pea mo e veesi hono 36. Ko ia mou leʻo, pea mou lotu maʻu ai pē. Ē? ʻA ia ko e mahino ko ē kiate kitautolu tau leʻo, mo ke tau moʻui faʻa lotu. Ke tau moʻui faʻa lotu. Ko e moʻui faʻa lotu, ko e moʻui ʻoku te vāofi mo e ʻOtua. Ko hoto vā pea mo e ʻOtua ʻoku vāofi ʻaupito. Pea neongo pē ʻoku te mohe, pe ʻoku te ʻā, pe ʻoku te ngāue, kapau ʻoku te vāofi ʻoku te mateuteu kita ia ʻi he taimi kotoa pē. Pea hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi ʻo ne pehē, ʻoku monūʻia ia ʻoku leʻo, monūʻia ia ʻoku faʻa lotu, pea tauhi hono ngaahi kofu, telia naʻa ʻalu telefua ia pea fakamā. Ko ʻene fakamanatu mai kiate kitautolu, ko e teunga ko ē ʻo e mateuteu, pe ko e teunga taʻane ko ē ʻoku tau fiemaʻu. ʻOku ʻikai ko haʻatau ʻulungaanga kitautolu, ʻoku talamai ʻe he folofola ʻoku tatau ʻetau kiʻi ʻulungaanga kitautolu mo e meʻa fakalielia, ʻo fakatapu. Ka ko e teunga ko ē ʻoku tau hanga ʻo ʻai ʻe kitautolu ko e teunga māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ʻene mate ʻi he kolosi ke ne hanga ʻo fakateunga kitautolu ʻa ʻene māʻoniʻoni ke malava ai ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e kiʻi fakatokanga ko ia ʻoku ʻomai ʻi loto ʻi he Fakahā vahe 16 pea mo e veesi hono 15. ʻOku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku fakamanavahē ʻa e konga ia ki mui ia mo e ngaahi tautea ʻoku hanganaki mai, pea kuo pau pē ke hoko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fakatomala mo tui ki he ʻOtua. Ka kitautolu ko ē ʻoku tau hanga ʻo tali e ngaahi fakatokanga ko eni, ko e taimi fakafiefia eni kiate kitautolu. Taimi fakafiefia eni kiate kitautolu heʻetau muimui ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ko ia pē kiʻi fakamatala atu he konga ia, Pelesoni, mālō. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki, e vahevahe mahino. Tau ʻalu ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e lēsoni. Kia Kolesi, ko e pani ʻa e ʻOtua. ʻE Sunia, fakamolemole ka ke talanoa mai angē ki he tuʻi ko eni ko Kolesi. Pea mo ʻene mahuʻinga ʻi he kikite, pea mo e hisitōlia. Fakamālō atu ʻe Peni fehuʻi. ʻIkai ko ha fehuʻi eni ʻoku faingofua kiate au hono tali. ʻOku ʻikai ke u maheni pea mo e tangata ko eni ko Kolesi. Te u lavelave atu pē ki he konga ʻoku talanoa ki ai e lēsoni. Pea toki tuku atu ki he faifekau, Pelikani ʻEsau ke ne fai mai hano fakamāʻopoʻopo ʻa Kolesi. Ko e ʻAisea vahe 45 pea mo e veesi hono ʻuluaki. ʻOku pehē ʻe Sihova ki heʻene pani kia Kolesi, ʻa ia kuo u puke ki hono nima toʻomataʻu, ke fakavaivai ʻa e ngaahi puleʻanga ʻi hono ʻao, pea te u vete ʻa e noʻotanga vala ʻo e ngaahi tuʻi ke fakaava ʻi hono ʻao, ʻa e ngaahi matapā lōua, pea ʻe ʻikai tāpuni ʻa e ngaahi matapā. Te u muʻomuʻa ʻiate koe, pea ngaohi ʻa e ngaahi potu pikopiko ke totonu. Te u laiki ʻa e ngaahi matapā palasa, pea tuʻusi ke motu ʻa e ngaahi ukamea fakamaʻu. Pea te u foaki kiate koe ʻa e koloa ʻo e poʻuli, mo e koloa fufū ʻo e ngaahi potu lilo. Koeʻuhi ke ke ʻilo ko au, ko Sihova, ʻa ia ʻoku ou ui koe ʻaki ho hingoa, ko au ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko e tohi eni ʻo ʻAisea, ʻoku ne tohi e tohi ko eni. Ko ʻAisea ʻoku ne fakahingoa ʻa Kolesi. Ko e hisitōlia ko ē ʻa Kolesi, fakatatau ki he hisitōlia 538 BC, naʻe ikuna ʻa Kolesi ʻi Pāpilone, Battle of Otis, I think, ko e hingoa ia e feituʻu naʻe fai ai e tau. Ka ʻoku talanoa eni ia e lēsoni ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hanga ʻe Kolesi ʻo fai ʻoku fakataipe ai ʻa e meʻa ʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. ʻA ia ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻi ai ai ha tuʻi ʻo Pēsia ʻoku mālohi fakatatau ki he hisitōlia, naʻe ui e tuʻi ko ia, hangē ko Kolesi, the great king or king of kings. Ko ʻenau tala tukufakaholo ia. Pea naʻe ui ʻa Kolesi ko e tuʻi, the great king or king of kings, ko e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e taimi ʻoku tau nofo fakakaukau kia Kolesi, fakatatau kia Kalaisi, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe foki mai ʻa Kalaisi. What did Kolesi do? Naʻe hanga ʻe Kolesi ʻo ikunaʻi ʻa Pāpilone. ʻI heʻene ikunaʻi ko ē ʻa Pāpilone, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene ikunaʻi ʻa Pāpilone, ka naʻa ne fakaʻatā e kakai ʻa e ʻOtua ke foki mei Pāpilone ki he fonua talaʻofa. ʻOku laveʻi mai heʻetau lēsoni ʻa e tafaʻaki ko eni, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe foki mai ai hotau ʻEiki Huhuʻi, ʻe haʻu pea mei he hahake, ʻe fai ʻa e tau naʻe ʻosi lave ki ai e faifekau ʻanenai, ʻi heʻene talanoa ko ē ki he tohi ko ē ʻa Fakahā. ʻE fai ʻa e tau, ʻe fai hotau tuʻi, pea mo Sētane, pea mo ʻene kau, mo e manu fekai, mo ʻene kau palōfita loi, mo ʻene kau ʻāngelo, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fai e tau ko ia, ka ʻi he tau ko ia, ʻe fakahaofi ai kitautolu ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, pea mei Pāpilone. Pea huluhulu e fakakaukau ko eni, pea mei he tohi ko ē ko Fakahā vahe 19 veesi 11 ki he 16. Ko e veesi ko ē naʻa ku lave atu ki ai ke fakaʻosi ʻaki pē ʻa e fakamatala ko ia. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo ui ʻa Kōlesi ko hono, ko e hā e foʻi lea totonu. Ko hono pani. Anointed. Cyrus, my anointed one. ʻOku ui ʻe he ʻOtua Kōlesi ko hono pani, koeʻuhi ko Kōlesi ʻe haʻu ʻo fakangata pe huhuʻi ʻa e pōpula ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko e toe taipe pē ia ʻe taha ʻo Kalaisi. Ko e taipe pē ia ʻe taha ʻo Kalaisi. ʻI heʻene hanga huhuʻi tautolu ʻi Kalevale, kae ʻikai ke ngata pē ʻene huhuʻi tautolu ʻi Kalevale, ʻoku toe haʻu ʻa Kalaisi ʻi he ʻaho fakamui ke ʻave tautolu mei he māmani ko eni ki he langi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Pea fakamolemole pē kau noa atu pē he talanoa kia Kōlesi, pea ʻoku ʻomai e ongo faifekau ʻo fakamāʻopoʻopo mai. ʻOku ou mahuʻinga ia he tohi ʻa ʻAisea vahe 45, pea mo e veesi 3, naʻa ke talanoa pē ki ai ʻanenai, Palōfesa. Tuku pē ke u lau e konga ʻuluaki ʻo e veesi pea ʻoku fakalea ʻo pehē, pea te u foaki kiate koe ʻa e koloa ʻo e poʻuli. Pea ʻoku nofo ʻeku fakakaukau he poʻuli, pea mo e koloa ʻo e poʻuli. Ko e foʻi lea poʻuli, ko e afo ʻoku taloa pē mei Sēnesi ʻo tau ki Fakahā. ʻI ʻEkisoto 10 veesi 22, ko e poʻuli ko e mala. ʻI Siope vahe 3 veesi 5, ko e poʻuli ko e malumalu ia ʻi he teleʻa ʻo e mate. ʻI Selemaia vahe 13 veesi 16, ko e poʻuli ko e tautea. ʻAmosi vahe 5 veesi 18, ko e poʻuli ko e fakamaau. Kapau te tau fakamāʻopoʻopo e talanoa ko eni ki he poʻuli, tau tuʻu mei he tohi ʻa Sefanaia, vahe ʻuluaki veesi 15, pea ʻoku fakalea ʻo pehē, ko e ʻaho ko ia, ko e ʻuhinga ki he ʻaho fakamaau, ko e ʻaho ʻo e houhau, ko e ʻaho ʻo e tuʻutāmaki mo e mamahi, ko e ʻaho ʻo e maveuveu mo e fakaʻauha, ko e ʻaho ʻo e poʻuli mo e fakapoʻupoʻuli, ko e ʻaho ʻo e ngaahi ʻao mo e poʻuli matolu. ʻOku lave e veesi fekauʻaki pea mo e ʻalunga kikite ʻo e talanoa kia Kōlesi. Pea ʻoku ano kikite ʻaupito e talanoa kia Kōlesi ka ʻoku piki ʻi he koloa ʻo e poʻuli, pea ʻoku tuʻu fehangahangai ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha koloa ia ʻe haʻu mei he poʻuli. Ko e poʻuli, ko e mate, ko e fakamaau, ko e tautea, ko e houhau. There's no treasure in that darkness. Ka fakanounou pē talanoa. ʻI he tohi ʻa Mātiu vahe 27 veesi 45, pea naʻe fakapoʻuli ʻa e fonua kotoa mei he 6 ʻo e feituʻulaʻā ʻo aʻu ki hono 9 ʻo e feituʻulaʻā. Ko e poʻuli ko ē ʻi Kalevale, ko e poʻuli ia ʻaʻaku ia. Ko e tautea, ko e mate, ko e houhau, ko e mala, ʻoku fakapipiki ki he poʻuli. That darkness is my darkness. Ka ʻoku ou monūʻia, ko e hā e meʻa ʻoku ou monūʻia ai? He naʻe hanga he ʻEiki ʻo toʻo e poʻuli naʻe tonu ke mai pea maʻaku. Pea ko e tuhu ko ena ʻa Kōlesi kiate au pea mo fakamolemole pē ʻo noa. ʻOku ʻikai kikite pea naʻe talanoa pē ki ai ʻanenai ko e palōfesa ki he fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki. ʻI Kalevale, ʻi he fakapoʻuli ko ia, kuo kāfataha ai ʻa kelesi mo fakamaau totonu. Naʻe aʻu ʻa e fakamaau, ʻio, naʻe aʻu ʻa e fakamaau, he naʻe ʻi ai e moʻui naʻe mole. Ko e tautea angahala, ko e mole ʻa e moʻui. Ka ʻoku ou hao ai au. Aʻu ʻa e fakamaau, aʻu pea mo e ʻofa. Anywhere else outside Calvary, ʻoku ʻikai ke toe aʻu loua. Pe te tau fusi ʻe tautolu e fakamaau totonu ʻo ʻova, pe te tau fusi e kelesi ʻo ʻova. In Calvary alone, ʻoku kāfataha e ongo ua ko eni. Ka ko e koloa ia ʻo e poʻuli for me. Ko e koloa ia ʻo e poʻuli for me. Okay, maybe if I can end with this. Naʻe ʻilo nai ʻe Kalaisi ko ʻene taumuʻa ki he poʻuli ʻa Kalevale? Yes, he did. He knew. Pea ko e poʻuli ko ē ʻa Kalevale naʻe tonu ke mai maʻaku, maʻu ia ʻe ia. And him who had no business in darkness went freely to darkness for me. And I who have no business in the light am free. Pea ko hoku koloa ia he poʻuli. ʻOku ou tauʻatāina ke u fononga holo he maama. Why? He ʻoku ou tauʻatāina pea mei he poʻuli. Te ke foki koe ʻo lau e ngaahi tala fakatātā fekauʻaki mo e tautea, ʻoku take motuʻa ʻo lī ki tuʻa ki he poʻuli, into outer darkness. Ko e afo pē eni ia e poʻuli. But we are free from that darkness. Pea ko e koloa ia ʻo e poʻuli kiate au ʻoku huluʻi mai he talanoa kolesi. Neongo naʻe tohi ʻa ʻĪsaia mahalo ko e taʻu ia ʻe 200 kimuʻa pea toki hoko ʻa e kolesi. Ko e ʻoku ʻosi fakakikite pē talanoa ia ʻi ai. Pea mou fakamolemole pē ko e māfana pē. Ko e māfana pē he talanoa fekauʻaki pea mo e kolesi. Pea mo e kāfataha fakamaau totonu pea mo e ʻofa. ʻO huluʻi mai ʻia ʻĪsaia vahe 45, pea mo e veesi hono 3, he koloa ʻo e poʻuli. Fakafoki atu. Mālō, mālō, mālō. Kimuʻa ke hanga ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo ʻomai e fakamāʻopoʻopo. ʻE fekau pē mei ʻAositelēlia, ke talanoa mai ange ki he tatau ʻa e tuʻi ko eni ko Kōlesi, pea mo Nepukanesa, pea mo e mahuʻinga ʻetau mahino, ʻa e mahino ʻoku malava ʻe Sihova ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi tuʻi hīteni, ke fakahoko ai ʻene pule ki he māmani ko eni. Mālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kau tangata, mo e tokoua ē. ʻA e vahevahe ko eni ʻoku tau fai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke ta ʻo fakatatau mai fakakaukau. He ʻoku ne tuʻu ko ē, naʻe haʻu ʻa Sīsū ke ne inumia e poʻuli. ʻA ia ko ʻene fālute. Sīsū pē taha naʻe fālute. Fālute ʻe Sīsū e poʻuli. ʻO hangē haʻane mimisi e poʻuli, kae fakahoʻata atu e maama ki he tangata. ʻIa Sīsū. Naʻe hū mai ʻa Kōlesi, ka sio he poʻuli. Naʻe hū mai ʻa Kōlesi ko e poʻuli. ʻO ne toʻo e faingataʻa mei he kakai ʻa e ʻOtua. Ko hono fakatātā ko eni ko Kōlesi mo Nepukanesa. Ko e fakamui mānoa ko Nepukanesa. Naʻe ʻilo ʻa Nepukanesa ē ko e tangata ʻalu he ʻalunga e ʻOtua. Hili eni ʻene, manatuʻi naʻa ke talanoa ʻanenai toketā, ki he hoko hono pesipesi, kae ki he tupu ʻa hono fulufulu hangē ha ʻīkale, ʻa e viviku hono sino, ʻa e kai e musie. Naʻe ʻalu ʻa Nepukanesa ki he tuʻunga ko ia. Ko e tafoki ko ē mei he tuʻunga ko ia, kuo hoko ʻa Nepukanesa ia ʻo ʻalu he ʻalunga e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e lava e lēsoni ko eni he uike ni, ke pehē ni he fakaʻamu. Te tau fetaulaki tautolu mo Nepukanesa he puleʻanga e langi. ʻA Nepukanesa fakaʻulia. Ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua ki he tangata pea mo e fefine ʻoku fakatomala pea tui kiate ia. Sai ko e haʻu ʻa Kōlesi. Ko e talanoa mālie ʻaupito ʻaupito ʻe Palōfesa naʻa ke lave mai ki ai fekauʻaki mo Kōlesi he ʻoku ʻikai ke talanoaʻi lahi ʻa Kōlesi ia. Ka ʻoku faufaua e meʻa naʻe fai ʻe Kōlesi ʻo tuku fakaholo mai ko ē kia tautolu ko ē he ʻaho ni. ʻO makatuʻunga ai ʻetau māmangia. Ua Fakamatala Meʻa Hokohoko 36, 22 mo e 23 pehē ni hono lau. Pea ko eni ʻi he ʻuluaki taʻu ʻo Kōlesi ko e tuʻi ʻo Pēsia, ke fakatonutonu ai e folofola ʻa Sihova ʻi he ngutu ʻo Selemaia. Fanongo ki he mālie fakakaukau. Naʻe langaʻi ʻe Sihova ʻa e laumālie ʻo Kōlesi, ko e tuʻi ʻo Pēsia, koeʻuhi ke fanongonongo ʻa e fono ʻi hono puleʻanga kotoa pē, pea ke ʻai ia ʻi he tohi foki ʻo pehē: ʻOku pehē ʻe Kōlesi ko e tuʻi ʻo Pēsia, kuo tuku ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e langi, ʻOtua ʻo e langi, ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani kiate au. Pea kuo ne fekau kiate au ke u langa ʻa e fale moʻona ʻi Selusalema, ʻa ia ʻoku ʻi Siuta. Ko hai ia ʻiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻo hono kakai ke ʻiate ia ʻa Sihova ko hono ʻOtua, pea tuku ke ʻalu hake ia. Ko e fanongo ko ē ki he pole ko eni ʻoku fai ʻe Kōlesi, hono fakalotoʻi ʻe he ʻOtua ʻo talanoa ki ai e palōfita. ʻOku ʻikai ko Kōlesi eni ia Kōlesi. Ko e meʻa ʻa Kōlesi naʻe fai ko e tali ange. He ʻoku tala mai ʻe he Fakamatala Meʻa Hokohoko ia. Ko e meʻa ko Kōlesi naʻe fai, ko ʻene fakaongoongo pē ʻana ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe hoko ʻa Kōlesi ia ko e meʻangāue. Tatau tofu pē mo Nepukanesa. Naʻe hoko mo Nepukanesa ia ko e meʻangāue. Mo ia ʻoku ou loto ke u tānaki atu tautolu ko eni. Te tau lava mo tautolu hoko ko e meʻangāue. ʻI heʻetau fakaongoongo pē ki he ʻOtua. Fanongo mai kia Kōlesi. Ke ʻiate ia ʻa Sihova ko ho ʻOtua, pea tuku ke ʻalu hake ia. Tala ki hono kakai. Kapau ko e kakai kitautolu ʻo e ʻOtua he ʻaho ni, ʻoku poleʻi ki he fatongia ko ia. ʻOku tala mai, kuo fanongonongo mai ʻe he ʻOtua kiate koe ke ke loto ki ai. Pea ke ʻalu koe pea mo e ʻOtua. Tatau ʻo Kōlesi mo Nepukanesa, he naʻa na fakaongoongo naua ki he ʻOtua he fakamui mānoa ʻo ʻene moʻui. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Pea ko e kakato ia e kuata ʻe taha ʻo e ako lēsoni ko eni. Fakamālō pē ki he ʻEiki mai ivi. Pea mo e fakamālō kiate kinautolu kotoa pē naʻe ʻomai uma ke tataki mai ʻaki e lēsoni he kuata ko eni, lēsoni 13, kuata hono ua ʻo e 2025. ʻOfa lahi kiate kimoutolu kau tangata, kimuʻa ke ʻoange e lēsoni, fakamāʻopoʻopo e tangataʻeiki palesiteni. I count it as a privilege ke kaungā toho palau mo kimoutolu ʻi he ngāue ko eni. Tangataʻeiki palesiteni, ke fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni, pea mai pē mo ʻetau lotu tuku. Mālō, mālō ʻaupito Toketā. Faingataʻaʻia ʻaupito e motuʻa ni hono fakamāʻopoʻopo e lēsoni, mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito naʻa tau ako he ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi talanoaʻi ʻo e ngaahi fakakaukau. Ka tuku pē muʻa ke u kiʻi toʻo fakakonga lalahi mai pē ʻa e lēsoni naʻa tau ako ki he ongo foʻi talanoa fehangahangai ʻe ua. Talanoa he tohi ko ʻa Siona, pea mo e tohi ʻa Taniela vahe 5. He tohi ʻa Siona e pōpoaki kikiteʻi ʻo e ngaahi fakatokanga ʻa e ʻOtua ki he meʻa ʻe hoko ki Ninive. Fakatomala e kakai Ninive pea liliu ai e fakakaukau ʻa e ʻOtua mei he kikite ko ē naʻa ne hanga ʻo fai. Ka ki Pāpilone, tuʻo lahi e ngaahi fakatokanga ʻa e ʻOtua naʻe ʻave ki Pāpilone. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e fakamui mānoa ʻe hangē ne lave ki ai e faifekau, he moʻui ko ia ʻa e tuʻi Nepukanesa. Ko e fakaʻosi e moʻui ʻa e tuʻi Nepukanesa ia, ko ʻene lotu fakamālō ʻana ki he ʻOtua. Mo ʻene hanga ʻo tala ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ko e ʻOtua moʻui pē ia, ē. Ka ko e hoko atu ko ē ngaahi tuʻi ki mui, ʻikai ke nau fanongo ki he ngaahi fakatokanga naʻe ʻoange he kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko, naʻe fakaʻauha kinautolu ʻo fakatatau ki he ngaahi kikite naʻe ʻomai. Pea ko e fakaʻamu leva ko ē lēsoni ʻo e uike ni, kia kitautolu, ke tau tatau mo e kau Ninive ʻo tau fanongo ki he ngaahi kikite pea tau fakatomala mei ai. Ka ko e anga ko ē ʻetau sio ko ē ki he lele mai e lēsoni fakakātoa ʻi he kuata ko eni. Ko e hisitōlia ʻo e ngaahi puleʻanga mo e ngaahi fakafoʻituitui ʻoku ʻomai he folofola, ʻoku ne hanga ʻo tala mai ʻa e ngaahi pōpoaki mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. ʻOku ou manatu ai au ki he veesi ʻauloto ʻe taha naʻa tau ako mai, 1 Kolinitō vahe 10 veesi 11, ʻoku ne tala mai, pea naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kinautolu ko e ngaahi fakaʻilonga, pea kuo tohi ia ko hotau akonaki, ʻa kitautolu kuo hoko ki ai hono ngataʻanga ʻo e kuonga. ʻA ia ko e ngaahi ʻū talanoa ko eni ʻo e folofola, ngaahi ʻū experience ko ē naʻa nau fou ai, ko e ʻomai e ngaahi lēkooti ko ē folofola ke tau ako mei ai, ke tau toʻo e lelei pea tau muimui he ngaahi meʻa ko ē naʻe ke fakahoko, ē. Pea he ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea ki he ngaahi tokotaha kotoa pē ʻi he ngaahi ʻū talanoa ko eni, naʻe hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu kinautolu he ngaahi feituʻu ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi palani. ʻOku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoku tau kau kotoa pē ki he ngaahi palani ʻa e ʻOtua. Ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua kiate koe. Mo e palani ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻO kitautolu ia ke tau hanga ʻo tali e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia, pea tau hanga ʻo fakangofua e ʻOtua ke fakahoko ʻene ngaahi palani ʻiate kitautolu. ʻO tau talanoa ko ē ki he ngaahi kikite ʻoku ʻomai he ʻOtua. Ko e ngaahi kikite ko eni anga ko ē ʻetau ako ko ē ki ai, ʻoku nau fekauʻaki kotoa pē, ʻoku nau fehokotaki kotoa pē ʻo hangē ha fuʻu seini naʻe kamata mei ʻitāniti ʻo ʻalu ai pē ki ʻitāniti, ē. ʻOku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai kiate kitautolu ʻa e mafi ʻo e ʻOtua. Pea mo ʻene pule aoniu ki he māmani ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻilo mei taʻengata, pea ʻalu ai pē ʻo aʻu ki taʻengata. Ko e ngaahi kikite kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai he folofola, ko ē kuo ʻosi hanga, kuo tau sio kuo fakahoko, ʻoku totonu ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi ʻa ʻetau tui ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ē? Ko e ngaahi kikite ko ē ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, ko fē ia kitautolu he taimi ko eni. Pea ko e hā e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko mai ko ē he kahaʻu. Pea ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ia ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau fai e ngaahi fili ʻoku totonu, ē. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau hanga ʻo ako e ngaahi kikite ko ē. Neongo pē, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau pehē ʻoku faingataʻa e ako ki he kikite. Ka ʻoku ʻomai e talaʻofa kiate kitautolu he folofola, he tohi ʻa Selemaia vahe 29 pea mo e veesi hono 13. Kapau te tau kumi ki he ʻOtua ʻaki hotau loto kotoa, te tau ʻilo ia. Ē? Te tau hanga kitautolu ʻo ʻilo he hanga ʻe he Laumālie ʻo tataki ʻetau fekumi ke tau hanga ʻo ʻilo ʻa e moʻoni ko ia. Ka ke, ko hono kotoa eni, ko e ngaahi ʻū kikite mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, ko ʻene fakaʻamu ke tau fili, ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ē? Ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē ʻi he māmani ko eni, kau ai koe ʻoku ke fanongo mai ki he polokalama ko eni, pea kau ai au. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke tau kau kotoa ʻo nonofo ʻi hono puleʻanga, ko hono ʻuhinga ko ʻene ʻofa ʻiate koe pea mo au. Fakamālō ʻaupito he faingamālie ʻoku maʻu ke tau kau fakataha ʻi hono ako e folofola. Pea ʻofa pē ne hoko e vahevahe ʻo e ʻaho ni, ko ha meʻa ke ne hanga ʻo tākiekina kitautolu ke tau fili, ke tau tali e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio he langi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia maʻu Tamai ke fakamālōʻia ai ʻa e ngaahi lēsoni tāpuaki ʻoku ke hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu. Ko e ngaahi fakatokanga, ko e ngaahi fakahinohino, ko hono ʻuhinga ko hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu, ko hoʻo fakaʻamu ia ke mau maʻu ʻa e puleʻanga ʻoku ke hanga ʻo teuʻi mai mo kimautolu. Pea ʻoku ongo ʻa hoʻo ʻofa ki homau loto Tamai pea ʻoku mau tali ʻa e ngaahi fakatokanga ko ia. ʻOku mau tekaki ʻa kinautolu ʻoku nau fanongoa mai e ako folofola, kole ho Laumālie Tamai ke ne hanga ʻo fai tāpuekina kinautolu. Kapau ʻoku ʻi ai siʻa faʻahinga Tamai ʻoku nau fekuki mo ha ngaahi faingataʻa, ngaahi pole he moʻui ko eni, mau lotu Tamai ha Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo alasi ʻenau moʻui. Toʻo ange e ngaahi pole ko ia pea ke hanga ʻo fakamaʻamaʻa ange e ngaahi fatongia, ngaahi ʻū meʻa ʻoku nau fehangahangai mo ia pea ke hanga ʻo tokoniʻi kinautolu ke nau tali koe ko honau ʻEiki Fakamoʻui. Mau tekaki ʻa e Tamai ʻemau moʻui, ke hanga ʻo toʻo kimautolu ki ho ʻaofinima. Pea ke meʻangāue kimautolu Tamai ke hiki hake ho kolōlia pea mo ho lāngilangi he feituʻu kotoa pē ʻoku mau ʻi ai. Tali ange e lotu ni, e lotu vaivai ni, he ko e hake ia he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.